O te whiwhia whatalofa mo wholo whatule ni vanga le fia fina was 45 minuto te nei le tu lai wha. Ia, tau pisi na wafo ile nei fia fili tau turi mai ngore teimi amata le tātou puru kalame. Whatalofa, ia, ma wha malo atu le soifua manuia ma le langi mama. O le soifua lau le fo i malo le whatotoa malo le ono sai. Alo fo le tau watai, tiu te mawhaiva o ngā luenga fo i. Whatino le aso ma le aso. Ia whaafitai I le tua o lea fo ua maua le nei lao mani noa. Ia ua mawhai fo I ono tātou. Fia whatasi militino mo tātou murumuru o foe. I le poro kalame masani. O le Tautai A'e. Whaivaro tātou te ruu I le manuia. Tautai A'e I le fia. Me se fo le oli mai lo tātou ma te sili le langi. Ia wa o yo le tua o le file mua o yo le tua o le oli. O a uma fo I mea e pia whaatiata mai fo I le soifuanga ma pia tau whaane nefu ai lau wa ai ia ma le sila I mea malava. Ai ao oina ulu fia lo lodo maloa nganga I le oli. Pe e manuia ni mea tutupu pe le manuia pe fia mai le lalolangi a o e pe le fia mai. Pauale mea ia fia mai le tua I mea tātou te whaia. O le mea la lea, ia au te fia lava e whaatalofa, ma au whaafelo ia tu ma au wofolo whantu. Le pa ia, ma le mamalu maa walunga. O Samoa o le tafa te tele, ai maise o ilantou e fia, e muli tai. I le lei lava tautua whaatau waa ma le lei au nanga, o le Blue TV, ia po le ala anta, le ngalu mona, ia po le tanto Bluwave TV. Ia ma le porokalame whaapitoa fiafi te itasi mai lava I le aso ngofua, aso lua, aso tofi le dei, ia e tau walunga I le aso wharaile. E whaaso le vai aso le tanto Tautai A'e. Lima I le aso le tanto sports telenoa ai o le tautua lava ia le Blue TV. E mai lava I le aso ngofua se ia ba ia le aso wharaile. Se vanga na ai nisi o tātou o to donga o nisi o tātou me tutupu whaafua se I po le whaapiritani o breaking news. Ia mani vahenga lava tutupu le tātou communities e ala ngā tatau ma tala whiaunga o na oto atu pe highlight atu mo le tausi la fia. Ia o taimila na pe yoso wha o ngā kukungu waile kele o mea. Ia e bale rei fiafi o le tau au na masani asiata. Ia, mai le lau whanua, lafu le mu, au le lei, e se a fea e ni mafui e po ni whaalewe whaale nā jura au ki lani ni usilani. Iyo, e se o mātou pitonu u o whae ngoi no manu kau. Ia, o manu kau. O le, o ngā tutonu ngā le mu leo au ki lani saute. O le lau mua po le taulanga leo mātou I South Auckland. A tātou tala noa I South Auckland wai whataua fo inai vaenga ia mo I lātou wolo o awhiwhio mai Amerika, Australia, ia o Samoa fo I lātou ele I o mai lava ma le I awhiwhio mai. Ia wau te loa tasi ale pitonu o South Auckland po South Auckland e si le fia e loa uma e o fo ila o laku I Amerika so le I loa uma o Tara. Iyo e. Iru ngau le ala ai ongor peser ka maro misiruki. Tu lo le sofa ia le fionga te ruma nave. O le peser ka maro foi dele. Iru ngau le ala ila ue vanga. Tap. Iyo e. Alanga I marfai upunga ka maro iyo. I o Tara. Ia. Ia e ngai ka uma ia o Tara. Ia wai ia so fo iyo te sa mo li kai ngau ye ni manatu a mea. E malanga mai ma wha manuia mai le atua nei atunu. Ia pi e ka uloa ia ni usila pe nga o Tara I loa le to tele. O laku fo I Amerika. So le, e sili mai kanga ka I o Tara. Ia, a whaapela te fia I loa tele o Tara. Ia, lo no winga tele na e alu au tau mawhai e te alu I fio anga nei o la uta ua dua pe yo lau li. Usa e fia I roa kele o taranga e aru lea fui lele na e fio anga e pio lauli I o mangiangi o vai moso. Ia. I think wa kon o tara tuwaile na. What do you think? Yes. E va penga?
Tusala atu o tarai oi. Atu o tarai Amerika pe Taipei o pitonu na o Compton. Ah. La arka malo asiwa iloa ka malo Compton. Ya. O pitonu un toi foi mena la utala wa langa le tau te ye le fa talo fa ka ko fu esa style le tatu fa talo fa. O ma dola nei sa fo kilani e te mawai pitonu una yo o tara manurewa papa toe toe o tauhu mangeli papakula puke koi tu sai pe yo pito nuu to tino nei po o nuu mava ya ai sentai loa pe o nga tonu nga le mu por matu taulanga o manuka ya mani noi foi mama malama o to fa vadu ya ele a fai nai o ele te no for le ya tato self okilani sa ma fai nga sa mo no tu fa ti do sala ya ele nga fa tau di mai na se fa matalanga lo nei tanga ta vai ai o mai ele swa fo Yesu Keriso o wa o ia na fa o e ma o ia lo tato fa o lo tato tongiola ya o ia fo lo tato wo o le fai matali pupuni taimi o mafatianga o lo tato malua papa o ia lea o Yesu Keriso o le alo le dua a mai alo na sua fa pa ia e fai ma fusi o le tato mafutanga le nei vanga o le fiafi ia a mai alo sua fo Yesu tato te lau lua fesir sila fai ia ilo mafetau ia i manga fetau o le soifua po manga fetau o la e peo le tala i le teine fo i lea mantou lea lantou o le utongi tupaitea ya wa le tato feilo ai ilu monu ai le tuonu o yes fafika ya ni na ratia tia entakanini iyo esa o ya nga oso ai ko kongo le si sa mo nga le taxi on sa mai o ko ye ka vili mai se ka fai ka ko pokala na oso ai tonu na oso ai tonu le si sa mo fo ka sa mai sa mo so ko le taxi au ka umai i malai va le au kilani ai au lai takanini langa le wo na oso ai tonu fai mai ia kala kom okay can you take me to take a nine o take a nine o takanini mai o take a nine awala ngor ka ungale ngama kelo fatoa usau fo ya mai samo peno fa tu mo e foi la utala le o saua mai sa mo lo urua i saua ngi sila ole ka usanga mo o ku vai mai ngi le ku ngi a so ta fauto e oliva valu ma to wo mai nei e fai la ukala nga ka ngu mai ya ole foi le wa land sau dor ka vale se ma to ai nga la ala ngo foi manu re war ma to ai nga temina ko piki mai ma tau na yo kausonga nga sa war ma ko ka vale o ki kilo gro lunga le ile sign ke le fo ile le fa mai welcome lai o ma ngele la lai mo ke oso mai nga welcome to men ku so ka o ma ngele o mengri anga lai sa ka ma se ma ko lai ma ai mai ro ka ma fa ile le ka ke a o ngai sa mo lai le la ka ingilisi o upu umala le tete ma fa o lo ta ma fa e fa peritania umma ta uino upu wa le ka ke sa o New Zealand welcome to New Zealand o le la ka fapia e fa peritania umale ta ungo upu ya la ka va ye la papa ke le foi anga o ke pa ko lungo ke ko Mangere o fai ka va ku welcome to Mangia ya so foi Mangia fai ka unga ka masese o le lau papa welcome to welcome to Mangere welcome to Mangia ya o Mangia lo e te anta mai au te lo o ele sina matua i paso lo ma fau fai ka unga nga ma le lilo i manga ku e fa o upu maoli e pronounce fa maoli ele o mangry foi la langa ka kaunga sa o lau ta unga ele o mangry mangere mangere kusa e rola lo tank
mangere r ya nga vailan tatou te utatou o mai tatou fesili ta fai ka welcome to Mangia ka fa per kangi ka mikiki ya le na talo fatu la mai tatou Mangia ya po ma marukau mangele o tara o tau ya matou sa fokilani a fa pe e ke sawingi usila ai e tele o mai ke ngofo i au kilangi sauki e tele yo o ni usila yo e kele yo o ni usila ba fa be tele o mai matou o kilangi sauti o le ala fo ile wa matana to move se mai tanga ta se la lo le mu e Wellington ai mai se fo o la lo le ayo Keriso Christchurch ia po kala seteti ia wa makanga koyo ese mai ga kaka iyo le fa foga mai fo inga ya wo le lo lo mo ia wa mata pole ale le fie ya ukilangi e koi umai ya ukilangi ata lo fale mo fo no fatu ya te auto uma lava ne ace le tama aitele ace Crichton le ese are monki ese menchia ata lo fatu e wo mapa anga mamai le tato Blue TV mar por clambe de tautai A'e ele nei vai ngau le viafi o te fia fe mo so fata lo fai feo yo le dala le lei mara tu me fo ele ma fai no ula aloa ya ele ia fea le tamasa nga luenga ya ila tau fo fa wina nga luenga le tua ata lo fa bo fo lo fantu ya tu malava mai lava ina yo matu fa le nganga ya sia matu kalesia ya o atu inisio na yo utamama tina fa le nganga walanga o ele ngato matu fa le nganga ya so sa te tasi matu fo ita bo au haula matu ade le or ka mafi fe au iyo o or matu ade le au ta mafi fe au o ta mafi fe au matu ngalu fa tasi pe wo matu fe lo iso ia manai ta mafa le nganga o lo la tu ta talo mai mo le nei por kalami bale nei tau tua e ui matu te le fe lo yet ele fe lo I lava malulu lima pe lulu au ai la ngona la vale mafana o lo la tu tap tap ia favor o lo nei fa tau va me se fo tato tu company le Blue TV fa talo fala mo folo fatu mo auto uma e nei va ngol fiafi so wa fia fa fetaile nei mo ne tato sponsors major sponsors le tato SMI Hardware o te fia la va se fa sina utala e fa fetaia o ne ngalo ya te auto uma tato uma ele ai loa ngai ka ku kampangi la ngolo suole fa inga ta lona au ina tu tatu por kala mele aso o le mele e fa bapu e ale lo to fa fitele le tatu SMI male la to fo to tua male au nanga ele ngato le tatu ofisa au tu Samoa savai ai mai se la le tatu ofisa po le la au gilodei Mangia in mangeli ya o lo ngalu e toile fionga ya mai va Leslie mara tua mai fo e o aso ia atala noel SMI pe nga o hardware lava tulanga faunga o fali ai awane ngalo o watele la o matua tele le upgrade tua yai ele ngatala o apa fo ie ele ato ino fali o apa fo mo le pano ingo ka vali tu ainga so se tu ainga apa ala mini o uma tulanga lava ai mai se fo oele te fauta vale po le faingo ta vale steel metal and fabrications me malava tau hardware tulanga le fausiaina le sila vaenga taua e mafai tamba ia ona fausia tu ainga tato mota malawa po o fale tetele mota tapua I mafale onga ise tulanga fo ilele e mafai ai ona lava tatalia tele o fale natura ia o kako ia so ia sa kele ai nga fai ia kako wa I vivi ngai lau papa o vaenga uma fa pena ai a to sila nei tato fa pito al SMI ia o ma fai ona fa au ameina matula ka la fa nei ona bo a wona ngalo fa so tai le au nanga al SMI o le jala fia e ma fai nga sa we fai lau o ka ngei au gilangi le tato office ai au gilani to tongi inei ai piki Samoa pe afa pe nei o tau le fa tu ina tangata sa tulo pe ke o fa pe mai se akala asia ya ma le ai o la wi tala fa la wi tele la no watu tupu me ia se fe tulo tala watu tupu o le ale wi ngol tala asia to watu tupu
E tele na tangi sa mai e vatu tupe fa wai fale sa fale a onga o maoka o hol ma me fa pena. Ai ala fotu ni tino tupe. Wa ese fo ile mea wa ave ele fa mua mua la kovia. E sa ola ukala. E ese ale mea wa avaku fa mai e. Ya mai ese ko kongiere ka ko ai kala fule le fi mai ese. Instead la ole tupu ole mea lea. Le wa yai fa afaingo fiel SMI au nanga. Na ona e su mai lava I le tatou ofisa le mangele le tu inga tulunga tatou wa le tu sisila mai ai I le tatou wa fa la ulo le na utu na tulunga fa tase ma tatou commercial masani fa so tai pete su watu le tatou address le na I Rainy Drive 47 Rainy Drive I mangele e awa ko sila ku merga kan branga Tautai A'e e fa so tai mai lava ia to tongi uma e fa to apiki Samoa ia o ise tatu company la no sua o le Digicel Pacifica fa tele o lo tele tatu fa la wiloa ma tatu credit ia e te ono manu malo ai ese ma tatu prices giveaways ia mai le tatu Digicel fa talo fa tu foi ia I le tatu color shops ia I matafele ma le latou foi o naga so stu inga valley le ngata ilea o te whaafta iatu le tātou Polynesian Market, toi titi lava ready le tātou advertisement, ea o le tātou new sponsor lea mai Amerika Utah, ea e le songa le li polisili ia si o ma le wharetua, o si o a moa savea tole afoa, ma le tātou Polynesian Market, ia pe o le aso atai au tauna ready e le tātou whaalau iloa lea, toi natu fo ila ia le lunga, but I just want to take this time, e mo moli tua ila o wha malo ma le whaafteitele, and welcome on board, e lunga o le tātou Blue TV, ma le porokalame o le Tautai A'e. Ai tātou tili atu o atu ia soifua maa so whanau. Fia mole tula o whaaftai na inisi tātou fans ia. Lera tu ngā puere mako akangele mōr. Ia, le fionga ia pese tāta ma le langi masi ona whaletua ia Stephanie. Malanga mai Sydney au se talia ia olo inei ia mātou New Zealand. I know mai lava tātou one of our top fans. O le sunga po le fionga ia pese tāta ma le langi. E ave lodi he's a truck driver. E singi au se kalia. Ia, na o lava su e a umari tātou purukalame o le official tātou Tasi Market ngai mangele mo le jodi whaafteitele a whaole tane. Sunga le li whatau o loa au le lei. Le nai tau tua mai le tātou Tasi Market shop I tono le shopping center mangele. So e la ia, ona e fia whailoa I mapu ese mātou wata, ma momoli mai le whaafteitele tusa fo I o le tau tua ma le wha ma avenga. Mai le sunga ia bisita asiata, a o ino ufia moe a lai ave le loli na o le Tautai A'e atali. Wa uma foi no ufa soa ave loli Samoa uma la volo matou ngā lulue a la ngona le vai le taitolu te whai tū la ave le loli ki le Tautai A'e te fiu e te ata. Iyo e te ata e fia e kawika. Ata lo fatu aila ile enjoy le tau au maui fo nei trasia to mo se statu wa no inu statu kofe ya malau fionga pese tata malangi ba fritua ia Stephanie fatalo vantu ile uso au le fionga ile tafaifa po le tupu tafaifa le fionga le fono ti tu risi iyo le mafuta bai ruko pro kalambe be se fo yo le totele le te le se usa mo au sato ma seve bird Mackenzie senior. Ia, wo misia lava oe no o watu malau siamu I uta uso watu le. Suafa no lau si eko for siamu le au te. Ia, ai pangale wo fiu au tilo oe au te vai tunga. Congratulations. E le wha fotu tupu ma le wha fotu le waulu. Ia, e le suafa tu ma seve. Ia, wha te tele mo le wha o ngaina me se fo le tautua. Mo le tua le wha malo asiata ma le proklame tio le uso. Ia, e wha yaso lava le tua. Ai awe ke pole wo malango kangoto nei lau lau fangsia wo mo kangoto nei tae se ko mo se sia vano o so sia popo a talo fatu le so le au savai ya talena a peru ya male mafutanga ilungo le proclame be se fo yo le tele la wo ma pa anga mai ale tato Blue TV ma le proclame tato atu tato wa so ifua ma so fana. Ia ma fa solo tu alanga o le man nei o tatou issue e fa tali tali ai fo ile tatou au va ma ta utia
sunga le li loia ya Sauni Seleni ma le sunga Godfather e koe kau mau ar Godfather ilanga malanga I Samoa ya se su mai pele sunga ya le atau toe o seanga ona to ai tau nu mai la ia lea ai fatalo fa foi ile to fale ru mwenga talo fai si uso ya la tato to muantu ya se soifua ma so fanau ole tamatino tele ma tamatino esele o lana tautua ua ta'alililili ai au kilani mani usila atoa o lana sa ili ngā malo wa longo puia li ai ia ale lalo langi atoa e peia upu e masania ile atunu e usu taa e talanoa waluma e tangisa I fingota ai malamangia I tuangalu whamanu ia tele lo wasa soifua o ele uso tulou e lau whautautanga ma lau tausinga tele ai Edward Puni ia o ka ingu ngā ngiwa ia lenga whai Samoa le ua kele e le ngungulu ko kele a talo whatua ia te o le uso marui alo wasa soifua e uia olo e musu e whailoa mai au tausanga ia ai wala vaia se fitu se fulu e whailonga ne I le nei aso marui alo wasa whanau brada ia halo whale tua toe whaupopo ma toe poupou nisi tausanga se tele e tautua ai ia ele ngata o le atunu ia a inga foi ia mai se foi o e kalesia alo whaanga me asiata ma le Tautai A'e ia e lau whautautanga dele ai Edward Boni ia e lunga foi o le tātou proklame I le deivanga o le afiafi o le si tātou aso whanau taunu mai o le atoanga o le fitu tausanga o le tamaitai le nei ia Pelelina Hilani so tapai po tapai ia Pelelina Hilani maru tele le atoanga o lo fitu tusanga vivi fa ia lo loto ile li ina ua mafai ele afafini o naulia mai le ne yaso e fa opopo yaso o lonola ia lo fale tua masanga fa opopo peni si yaso o lo soifu alo fanga mai yo antis Angus mau ainga uma mai tutuila Seattle ia mai nei I North Carolina. Fa popo tuai malo fanga mai asia tambre proclame de Tautai A'e maru tele lo fitu tusanga o ele fine ele na yaso. O leisi tātou aso whanau, happy birthday Joseph Maletino Apulu Michael. Ia, wafia kau sanga o lauka. Ia ele o maua mai la kau sanga o ka malo. Tasi lea whamana tu whamole o tou ia au mai matustusi mai aso whanau o tou a inga mapele. I ke ifu ua e ngau mai au upu mamafa mame uma e ngalo ele o mai matau sanga. Happy birthday Joseph Maletino Apulu Michael. Wishing you many more birthdays to come. Mioe. All praises. Sao ai ko inga me la ngai le le o fa ya ku ya o ko e awa ko ke fa fancy nga mai nga le kusinga o menge wa a fa ka usa o nga ku la vai do mala lo ke fa ka u ku ia e o so I marco inga me le wishing you many more birthday ex ia fa mole o kere o mala le mau slang mangisi mau me fa pena awai paulana joinga fai tau te fai tua te fai atu wishing you many more birthday ex all praises to our heavenly Father for the years he has blessed you son. Lots of love from mom, dad, your siblings, and all your ainga from Alamangoto. Alamangoto, ay, Alamangoto. And Faleasiu, and Loto Pueli, but Kalufai. I saw when Masio Mako, Loko Pueli, but. Ia, maru tele lo was soifu ali itama aulelei Joseph Maletino, e uia ina o le lope o fio tausanga. Ele o mai le tatou whamarianga. Ia, ai whamaria tele le tua, ile atuanga o lo fia ile so. Ia, pe o fia lava o tausanga, whaavitai ile tua ono o tausanga waulia mo o ele tari. E aunga, o ku ai ngā sofa ngā wange e aunga maho ku ai maloka whaiaku. Ia, whaapea male X, whaapea malau X. E waile ku ai ngā mea ia mauailo margaka le kusia mai maswanga. O le isi tātou a so whanau la tonga le rusu malua tu sanga o le atali ia Nicholas. Ioe. Ia o le atali ile o sio nephew.
tama fo estasi o tausonga ia Elisabetta asiata ia ma le tautonga ia Australia Brisbane ia Australia alofa le tua ma fa'apopo nisi tausanga se tele o le whaafitai lava i le atua wa aulia lua suma le lua tausanga i le so ia ai usitai ia ma alofa le lei siutina ma siutama ia e whaafitai i le atua ona o le tele o nei tausanga ua aulia mo o ele tali whaupopo toi whaamurianga mai a anko asiata ma le porokalame o le Tautai A'e ia mo oe le atali i le nei vanga o le fiafi Nicholas happy 22 birthday ile so I think it was yesterday ia langa ile i whaia stato porokalame le Tautai A'e ile so na nafi so I must say happy belated birthday nephew ia o le sia tantou wa so whanau o le atoanga o le valu se fulu tausanga masawakpaki valu se fulu tausanga o le afionga ia I knew tui leisu matangi tau o le awaa iyo I knew tui leisu matangi tau mai le fioanga o le awaa manuia tele lo valu se fulu tausanga whaavitai le atua e lana tausinga malana whaamalolonga isi mātou tama ia I knew tui leisu matangi tau o le awaa o le so ua antoa ia ilo na valu se furu tausanga o lo faanga ma iau ainga uma ma lau whanau ma whanau wa lau whanau Samoa Australia ma New Zealand. Happy birthday. Whaupopo tuai ma whamurianga ma ia asiata ia te oele tama matua whawhetai le atua i nei tausanga i tele. Wow. Valu se furu tausanga amu ia lava o tau e le tausinga ma au la vea i o le tātou ma teisi li le langi. Ia, whaasolo tātou aso whanau, a toanga o le lima se furu ma le lima tausanga. Po o le iupeli puluri pano. O le fionga ia misa, misi afato o malantai le pule, ka lo whaisi o usu. Ia, o le ali lea po le to'olua, ia, one of our biggest fans ali tātou Tautai A'e ia mati le pule. Le sa matou feilo ai fo i California. Ma si o uso fo i le nei po le fionga ia misa. Ia, sa soani le tau whaenga mai o lau malanga i lo fo i mai i le malanga le nei nei Amerika. O le viinga ma le whaavitai i le atua e le whaititia. I nei tausanga i tele wa atoa ai lo lima se lau, o i lima se furu ma le lima tausanga o lou soifua la umana mea wa ia ngā mati. Alofa le tua masanga foa inisi aso se tele e te tautua ai isi o tātou ai ngai Amerika nei ma Samoa e mai se o lana tala lei. Alofa anga mai lo watali e to Tasi Alvin. Sina ve maulu matotua o i ka fiolai. O awali waka kau whaisa uwa ai ngāri waka ule loa kua ili. O le ngol dama lea o Alvin sinave maulu matotua. O ka se manga i o le ngoa. O le malai o le tō ainga e tau au fia ai. Alo sina mawhai whale o sa le valasi. Ia malau pele e to Tasi e tau murimuli ate o ele tele o me te whealua lua. Ia e le mawhai o na tu ua lava na oe. Tusa lava pe te alu i whanotanga le Outbridge tua e alu watu ai lava mamati misa taefu me leise a le pune. O rielo was whanau prada ea o lau songa fo i le Outbridge tua malosi. Misa to o malantai. Ia nga on fa upunga ngau ka koas whangau. Popo joy ia mawhamurianga mai ia asiata. Lima kausanga soli. I lo ua tari tonunga, a lima se furu loa tausanga o le tangata, ua awhalo na o langa ma nei soifuanga. A lima la, ia ua whakapenga fo iau ako saungi lau maranga kusa. O le isi e tātou aso whanau. O le aso whanau o le tamaitai au le leilea ia Isabella. Tavui, Misa, Asiata, Kelemete. Eoi. O fiali kausanga li o Isabella. Ia, whaamori e tele le lo wasa soifua. O ana nafi e fo ina anto. O fia kakau sangor ka afine lea li si tu mai lunga pe. Ia, whaamori e tasira isi aso whanauia le o mai aere i roa. Aere i roa pou a kore fia. Ia, whaamori e tele le li.
ia so matausanga ua foina ia lena alofa te lea tu anko asiata ia te oe lea fafine le atoanga o le sefulu ma le lima o tausanga i le soranafi ia ai ona i le ifaia se tatou porokalame o le Tautai A'e ia alofa atu te lea ula nei ia mo oe lea fafine o le tamaitai ia Isabela ia o se tama se tasi o unisi i Ausitalia tamaitai la lea ia o siona tama e sau mai lea tunuu lea e te lea ia le suāuu ioe ma le aulo ia e sau mai o i tupai lea la atolo na suma le lima tausaga ia faamanuia atu ai asiata ma le tatou porokalame o le Tautai A'e e lo wasa soifua happy belated birthday ia te oe fo'i lea fine ia me se fo'i ia o siau papa ma siau nana ia asiata tavu'i misa simo kelemete marfaritua valuanga ia me se fo'i siau tina ia sia ia mau uncles ma aunties o malava i Brisbane i Ausitalia o leisi o le faamurianga lea e o faatasi o le aso soifua o le sia uso ia John Maisaki ia e atoa ai fo'i ma le sufitu tausaga talu o le aso soifua e faamanatu pea mo siona tuaā ua failagi le folauga ia le tuafā ia alofi povito vili Maisaki ia mo le tua i faamaisega ia o alofaaga fo'i ma faamanuiaga ma ia asiata ma le porokalame o le Tautai A'e ia mo o le uso John Maisaki California ia me se fo'i o loo faamanatu ina pea e ui ua failagi le folauga siou tuaā ia e faafetai fo'i e manatua lava pule ai le manatua faalaeo tauluga atu ai na tatou aso soifua ma so fanau toe faamanatu atu faamolemole ai tatou tele i o le malologa tatou o mai ai la ia faamolemole ia vaveau mai a silafia lava o se aso soifua po se aso fanau faamolemole ia ua le toe tatou pea mai la aona le tatou porokalame si ko mele o ko kafafao ko o ko ai solo ia na tou mai le toe tau tongi mai ia ale faina faamolemole vave tuuina mai ena ia vave avatu foi se faamanuiaga ai afai o le tau sailia oe fale o loa ia mau keksaiga lea ua tele na pisi ai lau telefoni o le tofo le tama le ua i Amerika ai keksaiga ngei e te leto e fia ai se seisi ake keksaiga i lou olaga atoa o loo maua la le tatou faleoloa le Tasi Market i Mangele e tofo le keksaiga lea e ai manisi tatou faleoloa ina i Otahu o loo maua ai fo'i ma available ai na o le sefulu tala o e la le te vili mai ma o keksaiga le sau showinga tunga i lunga o le tatou porokalame pe o ni 2 weeks ago o por masina tenei e te mauala ina i le tofa ia faaoletane ma le Tasi Market fai fo o mamao mangele ia joy tala awa tu ina i si tatou dairies nai o tau ia e te maua i fo e kasi ala usisila mai e loa e te maua ina na o se furu tala ia mo ele te mo miar kamalea ia ua fo i ngai vai kai mi o le malulu o keksaiga lea e ke pulou ai lou ia afu ma ai ia ka malea i lalo ari ia afu lingi aku malawi pukoko po lau Coca-Cola ia a pulou ale o lou ia afu ma le povi ia ma ai nga iau ke kisainga o le tau fu ai lau fana fasi sila ka mo tau tere atu malologa Aure ka le te oe le wha fia ka tele le Mount Fowl Band le atoanga o le lantou lua se fulu tau sanga anniversary. Wha fia i le fionga a swao Felisa Mikaele, tō whangameke DJ Magic, ai whawhakaina, the one and only Leiataua Savea Al Harrington Lavea. Tā le fitu le fia fidei le aso tō na i asau dei i le tau salaba. Aune ngalo, wha fiso ta isa suai e wha tau sau tiket le taimile nei lai available i le tau sala. Na pā. A whapea e te ua e latu le aso tonu o le whawhiawhianga. I think there's an extra price o le taura ticket. Nai tu mai e lunga. Peia e rusu lima tā la at the door. Ai a e vave sesua tu e tala a au. O le a maua i le na o le lua se furu tā la anytime from now onwards. Tā le fitu a matalia le whawhiawhianga le Mount Malaka Band. So oi manisi o tātou whawhiawhianga e mesi o le tātou superstar a suao Felisa Mikaele. Ia, ma whaafifia i le Mount Fowl Band i le atoanga o le lua suru tausanga talu o na
tautua ma whaavaina foi le nei whaili longo a mai au se talia ia ma longa maua whato I whangaloa. Tatotu malolonga foi mai tatu talanoa ina inisi o tatou issues ai ngata ilea. O nai mea malia ma whaatupu manatu. Ma whaanofo le yeilo loto malau manawa. Le sa tutupu mai le keisa le tamale o Sam. Le bail hearing fo ile sa failunga. E le whaamasinonga maa walunga. E ei vahenga eu tifia manao. E highlight pe au ili. A o tali ai. Le whaai unga. Po o se aso le vai asfo. Pe mai atato whasalong wha business ini. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own colour-bond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business or community project, trust SMI for quality and durability. Our colour-bond iron roofing is not only strong and reliable but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why colour-bond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo tupe whapaponi Samoa, mana tualoa le PacificEzy. Olo whawau pere tātu whapitoa nao le 5 tala te tongi mo tupe whapamoli pe ae whaungaina le PacificEzy mobile app. Olo apano foi le direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma whaatino la foi no tupe whapamoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. I oe Sauni loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaunga le tātu PacificEzy app po le direct transfer mo tupe whapamoli. Olo apano foi o tātu ofisa i o Tara o Tahu Huma Mangele po tātou la silia ma le fitu se furu o whaasopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala au le o Barcelau o Tasi ono po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha PacificEzy o la ba anga mo tupe wha mo boli Samoa. Mo le whaongaina o le talo for voucher. Dal www.pacific40.com ilo pinga te whailangi. O na whiriwhiri leo le o nanga I te whia whaongaina e pei o whatonga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli, e mwhaiwhana utuai le ta avale le ngata whailea, tūlanga tau I tau mafa, ia po se keke o le whaipoiponga maso whanau, e mwhaifoi o na okai, tau o le whausi eino whale, mauta malawa I Samoa. A mai o na whiriwhiri leo o nanga I te manau ia, o na o omi leo. O na whiriwhiri leo le whaleoloa ma le nuu o lo iai le nei whaleoloa, mautinoa, ua sa o le lei le whaleoloa ma le nuu. Filifili leo whai o le talo whakauta te fia whatawina, mai le tolu se furu fitu se furu se lau tala e o atu lava I le 5 se lau 5 se furu tala. O na filifili lea o le upu check-out e whamautu wai lau whatau. Maritua, whatumu o whamaumaunga I peo lo swafa antoa I meli po se numero le telefoni e maisho le tuatusi. O lo ainga I Samoa, manatua, whatumu le swafa ma le numero le telefoni. E lua awale mfona e tutongi na lau whatau. O lo avanoa le online banking mo New Zealand, ma le visa card, ma le debit card mo so o se vaenga o le lalangi. A mai aloa, o na submit leo o lau whatau. O le teimi la vai mai ai lau whatau, o le awhiti se wha ai loi ainga I Samoa, e alai se whi autustusia I le telefoni po o le imeri. E wha mautu wai le whatau. Manatua, Pacific 40, ma le talo wha voucher. Talofa Samoa o lo ingoa o Ioane Fatuvalu mai le Universal Church o usaulunga o le nei ala leo ina I mwhai o na whaalau ilo atu le matou sau ninga whaatua o le whaatuatua o le a whaatauna wenda I le aso se fulu valu o au kuso I le 5 I le afiafi I le hall la Malu Fou College po o le kolisio Malu Fou o le nei sau ninga o le a whaapena o na tufa ina ai le suau ua whaamanianga po le suau ua uma o na whaamanuia I lunga o le maungo sinai sa tatalo mawhai. Talofa lava, Tasi Market is here at the Maigere Town Centre, the heart of South.
The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Taibara watile ua toi tolu biru ton talo le tu lan lima ya manjo ni usila dei. Tale lima ia whaanga solo pea matalia le taime to aitau no umai le tātou malo oi po le tātou to oro de tolu e to matou to tolu. Ia le sunga ia Sauni au te fifia whailo atu. O lea ua to aitau no uji tono le tātou ofisa dei. Ia le sunga le li scientisi. Ia a o lo fa au mai pero na sua fa ka fa na e wadi ia Samoa. Ia le sunga le Leiataua manufui Nelson Petersen e lungo le tato por club basadi i le dei va ko le fiafi. Ia fa talo fa bo fo lo vatu i lo sunga le Leiataua po lo sunga le ka fa o ke musa ve se ro pulela online na mai asi la Samoa e fa e pero sua fa le. Si o fa ka lo mo fa res ka karam ka puna. Ia la fa kalenga mo la kawa ia po lo ko fa foi. Vai malai asiaka fa fonga la kongo yon kurang fa lupe o ye kupu mai o ka ko ya fa fele ku ngai a fia fi nga fia mo nga fa sky ya ngai fans for America ri asiaka o ke msaro la konga la e lo faishinga umio fa kalkali la su o misia ia nai tattoo fans oi ia me se fo tattoo nei foi ni usilai ko ai sa mo le vano fo I felo ai ni so tattoo fans malanga mai au Italia ia a tonu a fa fonga me foi le fionga pestata malangi ma fa Stephanie ia mo se sia so bora so taia o sia si mai il tattoo officer po iska ko waka ai la ma tattoo fa tala no ngai le so taia o se tasio tamali po le fa tu foi malanga mai uta ia o lo nei on ofa mo nga fa ale ainga a o ia o le founding member o le pageant le USA o manga beauty pageant in Las Vegas o wala tattoo fa tala nga so ta ia mo le pia o ya ko e ka nga message mai kia fa mo le fa mai pe nga ba ku lo sunga ke ngo fo ya America e po ko ele o se pulo asia ka o la se la le tanga e whainga tāna identify se tamai tai po se ali po se tama po se ia welo foi le mga ngeli ke ro o ka mai kai mai ia ala o tele te ena lo fina ngano lenga tele na yo tatu tina ia nga o lo foi nga mga e ka fa se o la uri o sila ma ia uri ola e tau ia isi vaenga ne tau sau no mai sila ia te au le tūlanga foi le o le mafua anga o le nau pe tu lo swafa le fa kot fara ne ai o fai si ko so kula fo ma ko foi ngo fa ke anga mo lo le fam singo foi le o le kolonga o fam singo nga sem so lo la ile mo lo fam singo nga ia yo malang so lo ia ele o ko ai o ngamo foi la fam singo nga ki akni le sa PVC fo ka ko ne nga kula e sem
Ia, ai so ko fola male mal kangi fa kusar kangi fa popo. La, e vai rau tala lia. Ai wa kumu, ai wa tumu ia le tatou fa masino ngai loi mata. Wa kangi. Kumu. Wa sire inka ko fa pua fa penga. Ia wa kangi a kangi mususu fo te lo kai. Ai wa matu han tumu le tatou fa masino nga ia po faila fo ia leo leo. Ile mea o le loi maka. Ile kangi. A me ser kangi. Wala la o kau suidis kai mi osu. La o kau kule kangi o ku e pusu. Ia wa e peye upu le o le suo le upu fou, upu nono. Ai ole saunga o kangi. E ulanga le manguia o meleng faingi. Ngamo o kangi lo lunga longa o le su. Ya. Vai la utala. Matua wa esele le alo le soifuanga. Ya ai pe ole sifo itanga pe atau ai mai ana upu tau fa fifi. Pe atau ai mai fo ile upu loto tinga. Pe wala vare ngai fa sa wa ifafo. Wo fifia fo me la malanga. Ese lo fai me pe ke kir mo fo lo wal fo ma fa kal fo limo. Awa alwa fa me la poka la me samo. Ai se vai tu la. Alwa fa me la poka la me ke musu ke malo ya. Ia wai lo fo ila no mana o tela tu o ye lo ile uso moni no mana o tela tu fa undercover pui oi. Le ngango wa ai ku lo wala kalaka le upo Samoa fa ka lo fa ya o ma ka mo fa. O fa pero lo I have to go and be on standby. Ai vai la ya. Ya awa nga fo ila si va ngana. Sole. O ta vai tu wai fo ile o le nga si o ta mai move le na fa. Wa ma dai na ilo atino ai tanga te e tu o fake. Sole. Ta ko ri wa ri ki ngo kanga ka sa ko le me. Io ingo vai ku fo le sa o le kula wa ngo ki kilo po fele e mai va ngali a ki kilo con sole. Pe la bala nga ise se amila ko ave o. Ja, foi lu te foi. Ale me pito sili no fia atai. Wa fa pa ila tala le nei. O lea wa ai o ngai le malo. Ma ai o anga e makanga ruenga o leo. Ai la ko ki le palo ka hinga le malo. Foi la. Foi la. Tu sa o tangata nei na tu matete. Nga makua ke e fa nga malo. Ke e le fast. Wa muri ngai mai ya, e muri ngai ya leo mai fia tu lo. Si il sa fa pico ai kule ilalo ia la audi pesi fo ila audi a kule ilalo ia ai pai mala fa e muri nei ia le mel na a ole amatanga lava ia makua ku vai lua le ulo fast kan le ia so le ai ta mom ya o ke mo le a go ar fo le o ka kalmo fo ngai wo o fa ku ia e sia wo lai o me fo dale sen mali e fo wa be fo lo wal me wo fa longa fo le kele fo fa makalanga sa o le kula le o ka ko e mo kwa malama le corrupt le ku o ka ko Samoa le na tonu le na tonu e pe yo la tala le o te fai atu o lo o tali tonu and this is my own opinion pe silunga o me o lo tutu the moment la vai fai e se ku ainga fai nga lea le ataua foi le pe se vai nga lea o se fa malo lo le tu ma o pai mala fai ai se i kau fai so enga. Believe you me, a lot of people will come out. I'm talking about Gokongo Makangarwen. Yeah. There will be a lot and a lot of leo. Lai lau ke iu inga. Langa leo o loa. Sika mai kai mi a lengo o me. O ui loa umo. So le lea ia li. A wha wasenga Makangarwen o leo. O le iwa se fulu na Makangarwen. E agree uma. E tu langa iai. E iai pale tonu la iai. O ki kalkong. Yes. Nga kasi mala faso ngai Samoa pe luas. Lua. O nga so ngoye. Ai ai. O nga so ngoye. Sa fa fu sia fa kalngo nga kai. Ya o ke le ba ku nga me kakia si ye fu kai me e kala fe ngai mor ka kalngo. Ya o nga langa foi la ia le. Ai o ke lo nga le ko ke le lai kong o kwa le fia no kanga lu. Ma o ko kiki lava e mo lo se me foi le siki wa le mai la positions na onga le mele kupu ia kako vai kulo mai wole koikea le na tonu la ele o se tala matele o fatuina se tala o le upu moni foi o loka lofa ile fa ailoa ku ingo ngai leo
Ia na umaela ia lea. Wa lusi na yo latou. Le ngalu. Wa le ngā luenga. Ia ona momomo e leo le loto ma lo fatu. Iyo a ole upumoni ele nantia. Ole saule sau ai ko ngiki mai kua ele ngata o leo o lo ngā lulu e pea. O leo fatu a malolo. O leo na tutuli pe na faamuta faasoli tula fono. Mea e ka ole leo current, former, yeah, and how, whatever you call it. Kere fo yo leo fo ye lo ko whengano leo. O lai malama le ngai mea sori. O le ata o ili si vaenga ta te whaasoa ai mata li ai le finangalo. O le mana ia yo vaenga le wata pena e whaasoa ai le finangalo sunga ile leo loia ia Sauni. Ai o le ata o le Leiataua. E peo na o whaasoa na nei. O leo o vatua lunga ni si o vaenga o le tō laulonga, mailo ilonga, o le keisi lea na whaanga solo nei, lea tā lia le teimile nei. Se tali, manatua le wha leo pe reserve, le tali, a le fionga le whaamsino i a vui Clarence Nelson. A o vaenga la ia sa a nginga i koe kongo le pok, e lafo inga. Ia ina ua tu i fesili mai le whaamasino, le ngata i leo le prosecutor leo o leo tu mo leo, le ngata fo i lea, ia o le sunga ta maita i loia le fionga ngā Tasi a fui mono, Josephine Saporu o leo lo tu mo sunga ia Samuelu. Sa iai la vaenga o nei whelafo inga lenga o leo ua public i lunga, i tu singa fo. O leo tamana o i tāpai so whina ngaro mata whaasoa. O le vaenga mua, o se tasi o vaenga na laua lunga. O le tūlanga lea na fisilingi ia le fionga ia vui, Clarence Nelson, po le whaamsino na tauawa meina le whaamoemoe lea. Ia Samuel, pēnga ia si la fia. Vahenga oma o lo i tutonu o pepa ia po o ana whaamatalanga, po o ana video ma na tautalanga. Leanga ke saingia. Sa whaatala noa ia leo mai taimi atoa lea, lea ngā kaofia mai se iho o mai taimi o le tōlau launga. Lea kilo aku ule whaamasingo, e saingia ia Samuelu o le ke lea o pepa ia ma whaamakalanga kuskusia, wa umanga saingia re sunga ya Samuelu. Mai leo, fesiri lo mavui. Na e si la fia ma e malama, did you understand? Me e kusi mai pepa po whaamakalanga. O le kadi Samuelu, au ngā piu ma se mea e malama ia. E le i whaamanino ina fo i e leo nisi o ilan tau singia ia sa whaia ia whaatala noanga nei mai ia. Le ai ma se singa whaamalamanga ia Samuelu, o a mea i o le a e saingia, o le hare kala lea o le a e saingia, o kuua inga ia o le a e saingia, le ai ma se mea. O le isi fesili lona rua e whai eso whina na toi fesili fo i leo le fionga ia vui. Na tō lau atu e leo ia sa whaia u whaakarangoanga, e iai au wai ia tatau. Whaale whaavai. Pe whaale tū la fono. E pule ai oe pe ke kali, pe e ke le kali se ilonga iai sauloia. Saul kari Samuelu. Le ai ma se mea whape nāna whaia tua. Na pau le talia le awari ia. E uma ula ua kua ingoa le awari ia. Na pau tala le awari ia leo po malo le malo ia sa whaia. Ai mai se foi ia se tasi o sui komisina langolanga le ka o Samuelu. Le ingoa pali efo. Yeah. Whamai, ngā pauara kalang whakianga ia, a onga le saingi, e mōrianga ia. O la so whina ngalo. Kau whawhewhe a. O le nganga mōbuanga e kaurolopunga a le saingi mōria, o le kau whawhewhe. Ia, mai se, e kakau ia la konga whamakala ele, ia Samuelu pe mga amiesa ngolo ia whamakala, whai kau le mea ia inga i whamamalama ia, ia la kukuskusinga i o whai. Ia, mai se foi, fai se kopi ku ia Samuel au Samuel fai kau fa le me nga fai e ke ola ia e pe la ve ele ka fa ngai male make sense le me fai po a kon fo se saungi Yes. e so kula fo ngo wala ngai o le mele o mafia ke le o fai se me ke le la fa fes ka se ka impupu nga on fai kau malama i se api po da se ke leo se me fainga le fai leo nge Ma ore se vai nga pito sidi leo ala ino uofo. Ai ole afa maongia pe asuma sunga le li loia. O Samuelu ele o se kama leo kai mina ngai. ne ai Pe a e fuala ia. O le loka e leo. Ona o Samuelu versus
Police. Yeah. Ele o whaapea mai o ai versus o le winga lau tala. Ele ka kaulanga ia se sa o konga o leo a fia whakarangoa ma whakarangoa ele o se la ko. E ka kawanga I lo ia ke mi uma whakarangoa I leo lako keisi e whai. Ele whenga ku leo whaasangi whapenga whai lako karangoa e o ngoa ma se lo ia e whenga nge a me se hao le sa whai mea lo ia sa mai lawa la makanga. Whai lale na. Na amata mai lawa whetulanga ia. Ia, wha e aku whekulanga ia o se vaenga whape o loo mōria leo o mai leo so po whiwangi mo I le ea ma le savili na ngā mea. Sui tūlanga mai loa ia le whionga ia Fuimono Josephine ma le lango ia le whionga ia unasa. Lea lai sau ai loa I le taimile nei. A o vaenga nā lea leina pehi o suafa o leo ia na taha ua e Samuel. Ia ele nā male la inga langa o la ua ilunga fo I le talamua ma ilunga o tustusinga. Tu pa isa pani le lei male fanga. Tony te vanga. Ia, lai sa ue mare suafa o le sunga ia sala asali sala. Tu sa le tala ia le Samuel o tangata ia sa faya ana whaata le tala noanga. O ingoanga sa ka mai la makanga. Foi lá no E for ka minga whakano ngai Samuel sa kuskusia lalo ila foi leo se furfa o mai ngolo se furmo kupu yang ngolo o kuskusia I ka mi fa yo whakano nganga ma o ka mi whakano ngai. E te lo le vai ga mali e le ataua. E le la whakula ukala. O ingoa ngai nga masaro salo mai ya Samuel le makanga. Tulo o suafa nei na mention le mori mau. A o le fa ya kura ukala. A o suafa foi ngai. Le ai fea ngai male. O I le ala ina mafua la utala le nei. E le mawhainga kaungu ure keisi le se kaungu unga sao. Le anga o le ai ko e loke I la kou. O le ai afia mai o la kou ingoa le mori maura vale. O le kako wha moe mai la makanga I o le keisi le konga le whamsingonga. Yes. O le mela ngā le kako langa ngā I o le whamsingonga. Awa o ngā le kau maua mai ei. Wa lo vai kungei. Peila wala whai kau kui mea. Peila wa wa makanga kam faile lo e so se alo fanga ongo wala kala ka kulaba le case le ma mo kai ala ko le la pela a makanga mai ka pu fo ie pe fo ringo me le sa o fai mai ya excuse ma fai mai fam kalanga vole fikau pe fo ringo mai o le wa nga ia nga sa o ya sa mi ke lo me fai e u ya fa peli fai fam singo ma ka ki ola ko fam kalanga ye fai fo ringo mai wala ko so se alo fanga. A fo ile le watu ina tulunga ia le watu tulunga na inisho vaenga no o to mai ele nga tau lumanga anisi o da fight tono le famsinonga le ile aso le o le case le ai o le fo watu e a failo mai credits fo imo factor ia fo ile talamua la to pe tanto te creditinga lava so se o nanga fa le tu sitala mai samo o la to au mai ia vaenga tau te nga lu e factor si ai se fa ya ko pe la ukala le e onga vaenga ia le o ku ifasili ia le fionga ia vui. Ia le prosecutor leo. E tu sai o whamatalanga Samuel o resi vaenga e Petersen na mali. Ele ngata o le fight o read ia right o tama. Ia wa sila fio kako uma. Se o ngi sila wa ia uma ku langa wa ka falongo ai manga me uma ia e read mai fight o mai leo ia te oe. Yeah, or right here, you have the right to remain silent. E ke file mu e ke le kadia fu e pule o pe ke fia kadi mai. Pe ke manga se sau ruia. Yeah. Ele ma se me fa benga nga kupu. A o laiva ia ku nga vui. Le fionga de famsingo. Wa saingi o mai Samuel longo wingo e David o uma me ia lau o uma nga saingi. Ai saingi ele ma se mala malama. O le si fo ila tula. Ai o tali ai lewo tau no mai le sunga le loia to seanga no ready la io tu longa ta to malo longa ona su mai la ia le fa popolita o le si vaenga wa le fa mangi ngo mai ngir ku langa I pe fanga wa kau mo o le so fi nga lo yel ta mai pe fanga ia wa le sa ula makanga me ro kwa ke le passport le fa pe kasi passport pe fanga we lua kas funga fisile ka funga dia ia ningi kai mi a ko sa lokai sam sa lokai lunga ongi ni fa punga pepelo mare sa o fela o skaringa ka funga ka se ka wo pe asa wa o fe ka ki el ka pule o le lokos ka kai lunga se me pelo mana ia langa o lea ua mai ia le tūlanga
e whaamanino le sunga lo ia le tūlanga o le Crimes Act ma le Constitutional o Samoa i lunga i vaenga ia o le afia ai se toi foi mai la utala o le ufa manino mai tūlanga i pepa whanau po passport o le ala ua pe ufa malia inga le fesili sa tausu ele tali ele fionga le whamasino ono o le tu enga le lua pepa whanga ele ke le vai tanto ia ile mai nga pe mislead le mai nga le makanga le le mele fa mai langa ke le kus fola langa o lo te faiat na sau no ai le fionga le komisina se tasi ona fa tal noanga fa mai langa se kasi fo yo vaenga langa o le so e ko ke le ia kus fola o le upurunga tele passport a o le o manino na matar vai na le lua o le mele o le document le ang filo nga kau ngumi o pe fanga o lua o le si pe fanga o tolu fulu au kuso te siva valu tolu e ia ile ngo Samuelu piki la vasi a o le si pe fanga tolu se fulu o November te siva valu tolu lava ngal suia inga o masinga la ia ile sua fau ena asuelu le au to ese sua Pauga. a o le ufa amalia inga le fionga fa msingo ele fa mangi ngonga o le tala Samuelu o lona pepa fa na usa o lava sa fai ona matua a o mafuta tu low ia le vaenga lea o le so tolu se fulu au kuso te siva valu tolu peitai ia ona o se se inga na yona tua a tu low na lai lo ai wasu e kunga longa pepa fa o mantua na ile taimina avelta male tauta o tu low i Hawaii lena a o le su enga kula le mo ma welo na tu fine wa le maua mai se fa mau se pepa fanga to e alu lo nga anko to o to e fainga la lo na pepa fana le ia ile sua fale fau ena asuelu le auto ese sua in which o le na moli ma wailo na le se tasi o tau ainga po le tu fino sunga e Samuel mata pa fa mau ka pa fa msinga e fa msinga fa mau sa provide fa mau ma e tu sa match le so o lela e falling mai was sort out le issue le ele o it's not a problem ele o se threat ele o se risk ele travel Not a flight risk. yes Ele getting passport. yes Ele getting i pe fanga ngale lua mar kasi passport. Ale sa lo kan kamar ka bia ko ale. ya na ona matango fi mati atu matoe fa lautele matoe fa upu se fa manino nga lautele ai o lo talia pea le unga manatua o le reserve le fa unga tato wo o mai lisi vai nga o lisi vai nga fasiringia le fionga le fa msino le ngoa le fa nga inga o Samuelu e leo tulo as an informer Kali mai Samuel o ia o longa ingoa le simiko le lo ai le totele o longa ingoa simiko o longa ingoa nga sa fa nga e leo pe sa use leo ai nga ia e fa nga simiko o longa ingoa fe wa inga o le nickname mo ko inga o longa ingoa fa lilo simiko oi ia wa vai ka ko o le Lord of the Ring le Ake no kan kwa poko o pa awe ba simi. Ai, masangi. Wa ke poko fele le ke poko fele apa. Ki bala wo simi ko pero. Ai no bene mix. Oi. Ele no po miko. Yo, no look. E pe na esa uno. O le ala au mai ala to o le ato e mau mai. O le ala e ia ile tangata le tete. Ai o ke fi ankala ai umano le update le. After tolo malolonga ai va fero wa kele ha issue wa kaunga su melo ya se fa mangingo o le mela le uti antai wa o ke aka oro aka fisili loa o le la pe te ena ina ta pase sa no nga se mori mau tanga tare so fa ya tupai sa pani le mre fanga fisili ia pe nga ke fa mau ngia inga o Samuel sa fai ma informa pe sipai pe se ngoa sa fa o nga operations a leo fo mai le kalia a tupai e ena o mai te ena tu pa ai sau le fa makalanga ke enga u se ke enga ai fa mai o Samuel wai loa u mai makanga ruenga o leo o isi aso e ala ko Samuel ka fa o mai afia ka fa o Samuel ka fa o ku official leo ngala ku le a wale fia au ku le
La ku Samuel ka u ku fale o ku le. Ia ho leo ai aku. Oh my good boy. Baby pero lesi ku ai mo kai ni. Ya, eu fui Ovevoingi meri ai kai au ku le. How can you do that? Ona me mo fa leo pe la ku nge yo au. Okay, la ku wika ka wo ku le onga fa ka ngana o kom singa lo ku fa se o langare ri la le langa la wa de ma yer ku pe ora o saranga va ku o ye mo eroka e ke o se o pe ke mo e mo va close la cara e mo va close la cara aku le le wingo la chan e kango ngi ku ro ma fa sa o kala ngi ka nga kai fai so le ora makuale ai ngi pe lo we ngi pe pilo tu lo fa mai o Samuel a fia e va kwa le official le la ko mako masangia a le fia fa au ku le wala ku ka o kia mako fa that's how is so le se la fa ka ko official le mo fale e lo se fa ka di pasieria de au va ako foi e sa o ya ako foi e sa o ku pa i wala nga o le poso foi ngi yo o le posa a Sam o kom cinco Fatoa o maua lea o se explanation. Ua matua le ai lava ni laulu le ai manivae le ai ma se mea tuai. E nganga o fai aku Leiataua se isu mai fo i le loi. E pauar mafua anga e ke ika ai ma iai le confidence nga ia ke o e ke alu le official leo ma ka umea. Pe a ei lo o lai ke la vea le operations. O e ora kama leo. O le member operation. Pau, that's the only way. A se upu ilo peko ma keki. E le fa mo inga o leo ngi me a e alu ka u me fa pe ngai leo. So le mo fa sanga ku leo. Ko so mai lo wo ko ngi o ko ngor ka vale avi ku ai ka mala. Ma wo le bon fa ir kamale me. Anga le ku pungi me le fa pe ngai la fa ila va Sam le ngale. Ai la le former police sasingia. O le tangata e suafa ia le pana po le pana tō masi tuua. Okay, malama isi tamali isia. Mo lewa fo ina mawalunga tono ntanga wenga luleo. Ufa ma vai ala ufailanga pisingisi. O lea la e confirm le mori mautus tu sia po le affidavit. Ale sunga ya Thomas. E pepelo umaya kala o Samuelu sa la vea i kukongo le lako. Mai le fongo kasi mo le lua mo le mau. O fia mo le mau le wei. Li oma. O lua la mo mau. Iyo. A o kanga kaya ele ongi kanga ka fau pe kuku nunga au warake le fo ie toa a matai leo. O i tangata su e. Le wala tu yo ina. Tatatur maralonga. A fo imai. Pa felo ai le sunga le ilo ia ya Sauni. Seleni. E si ka kuko yo. Po fe oka oko ai. Le fa vai o nei mea o tu. SMI shopped our finest brick craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo le whaonga hina o le talo for voucher. Dal www.pacific40.com ilo penga te whailangi. O le whiriwhiri leo le au nanga i te whia whaonga hina e pei o whatonga, prepaid, bili o le vai, bili o le moli, e mwhewhona utuai le ta avale le ngata whailea. Tūlanga tau i tau mafa, ia po se keke o le whaipoiponga maso whanau, e mwhaiwhoi ona okai, tau o le whausia ino whale, mauta malawa i Samoa. A mai ona whiriwhiri le au nanga i te manao ia, ona o omi leo.
Ona filifili leo le whalaoloa ma le nu o lo iai le nei whalaoloa. Mautinoa ua sa o le lei le whalaoloa ma le nu. Filifili leo whai o le talo whakauta e te fia whatawina. Mai le tolu se furu fetu se furu se lau tala e o atu lava i le lima se lau lima se furu tala. Ona filifili lea o le upu check-out e wha mautu wai lau whatau. Ma le tua, whaatu mua o wha mau ngai peo lo swafa antoa i meli po se numero le telefoni e maisho le tuatusi. Mo lo ainga i Samoa, ma le tua, whaatu mua le swafa ma le numero le telefoni. E lua awale mfona e tutongi na i lau whatau. O lo o avanoa le online banking mo New Zealand, ma le visa card, ma le debit card mo so o se vaenga o le lalangi. A mai aloa, ona submit le o lau whatau. O le teimi la vai mai ai lau whatau, o le afiti se wha ai loilo i lo ainga i Samoa, e alai se whi autustusia i le telefoni po o le emaili. E wha mautu wai le whatau. Manatua, Pacific Food, ma le talo whawauta. Mo tupe whapaponi Samoa, Manatua loa le PacificEzy. O lo whawau pere tātu whapitoa nao le limatala te tongi mo tupe whapamoli pe ae whaunga ina le PacificEzy mobile app. O lo apano fo i le direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma whaatino la fo ino tupe whapamoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. I oe Sauni loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaunga le tātu PacificEzy app po le direct transfer mo tupe whapamoli. O lo apano fo i o tātu ofisa i o Tara o Tāhu Huma Mangele po tātu la silia ma le fitu se furu o whaasopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga bala au le o Barcelau o Tasi ono po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha PacificEzy o la ba anga mo tupe wha mo boli Samoa. Alofa lava. Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South Auckland. Petersen minuto na afalo le tu la lima le taimia mantou ini usila nei. Pifia failo ato le wa ato tino va tu sili le batu proclame masaria ia fia fio aso tofi taitasi. Ia ole utu taitanga pio le tale le folonga na inga malosi. Ia le va si tele o le songa le iloia. Ea, po o le songa le lisi ni o le fale tupi. Wai kasi le whae ngari ka kere o whae roanga. Aol ka malo le. Mingiskau ku. E mingiskau ku pere PNC te taito ui New Zealand. Ea, lau songa Sauni. Ea, po o whao mingo le suafa. O le A'e Sauni e tali ni fesili e te le ika anongo ina mua mua. Tali o tinga. Tali o tinga. Ma tali atua i mati ngā o le atunu u tali ngā inisi o vaenga. Ea. Atalo fa po fio bai no chato por club. Ia, fatalo fatu lau talainga siata. Ia, pape fo ile sunga ia Leiataua. Ai taina ne fo ile fa fonga le malo le tunu so se tafa le kelo pelo o fa fonga mai fo. Ia malo tau ata. Ia, e leo ka iko se miskau ko pe. E foi uma ia se siu le a. Le mai ni se kala i ku hak. Vai se le fo ile atu bai. On te mire dei ele o toi popole. Mire koe popole ka malu po ani mautala fe mai tua. Ya, u fa taile nei. Afkai wo. Am tai wa, tau no mo mai lau. Na matata tu por kala me tu va i lava o ruli lau ava ale pu a matata tau pa e pe se ma fu anga fu lele
Ia wala ngā tala tuspa, ia asina le awa pei e iai le, e io na whaairoiro li lei. Se fisili le Au kere ia, au kere la ingi usila pe asinga le awa pone aso ko whaairoiro le ato. O le matua. O le makua o le kofa. Oh! Esa wala e kot whana ka. Papeu uile ulole. E ai. O ke pēku ia, o ke pēku le au popo. Isa mo. Ke e mai o. O le fongo le au poonga. Te e mai o. Langa mana tu. O le sua whasa whaavai mai sa mo. Ah. Le lano tau mo whai te ave ngor matu proclamation fua. Ua ku vai lua lupe mantasila ma moon. E te. Ah. Mai ele ai e whatu ma winga. E ringa o mau, o vai di sianga live sa wa. Whakaikai ka wani makakasi man me vera kupaipa. Ia. O whakaikai e mau le kua ka wani makakasi man kupaipa. O ka rea mau. E se lau fomu lau mea ngai whai. Ka lau fomu. Ia o fia la le po mo le. E ave se kupaipa. Ai mana tua sa whaalupe. Ai sa whaalupe i wa whai mako whaalupe ngor proclamation fu. Whaalupe mai la e tui vasa. Pa mai ore tama na wha tawhitawhia e pe wha malemo e wharu penga na wa ave. Ia o leo foi la a whau popo. Ore tama na wha tawhitawhia. Ma sa tu. Ko oi mana. Sa cool pai. O wha pia le lai whai mai ore kama sa ku makawhanga. Angalanga alo kot fada. Iya. Or kalau kalian kena FP, lupa vaksina. Maaf ya lupa vaksina. Lupa vaksina. Eva asa film mau pesa ke Facebook. Kali ya lengo waka. Sorry, si kau keu mai foi ni ka ko faru penga. Sile lang o iya apa ngalu pela o iya ngalu no pela ngalu. Alo, oke musa pa ka ila o telefon mo. Nanga le yo ke ka fa bia satu matang yolo. Iyo fa bia. O le tama sa fa ta fia. Satu fo I matang yo. Se me be ku via me. Ku pe. Amai makala mengo. Pokok doa le akka pa. Sorry. Akka doa le akka pa per ka kamba. Nela o ina pinge e kot fada ka. Ya. Langa man tu anga fa kot fada dia fi ya. Ai, kamanga sa makka. Saudi fadela. Ele se afi. Mo sa I meri mai asil. Le yo le pe pa langa makwa ke era wari ina u fa tu fa mole wole to fa nga ina le ina ya ia tatu o nga sa oi e lo to ai ke vai power ke mi o vai kwa ti ka ai wa ia tu le ra popo a mo makos mai sia tai le ai le kominga mai ngo makor ka mano asia ka ele ai fa ma winga langa la ia mar fastala sila mai langa e ai meang wa ringi meang ori o lo runga se si ko mo ngofo ko ma ngi o mo tio se fe ngofo e jo no fo po to mo le kaulia ngofo o ma ngi o mo tio se fe ngofo ga go mo ore aru e si kua ke wa si foi ku ngofo ko me la fe ngofo se me ka ko ngofo ra e foi e wa foi mo mau okay la ko le pang ko Aja I faila la tala wa tau tete yo tu issue ya. O le mo fa longo ku ile vanga ko I fa va vea o kasi le moele yengi o pasile o manantu le. O va ia tu. Ai fai mai sa nga manantu le la fa fetai ile tato pa anga mai Australia. Se tasi o tina. O lo ko kongiru tiketi o le ile fa mo pe o singi e po mer ponge le wa tutongi ro tiketi lau nga mo le malanga tu le fast ai ka mai la o kongi o ngai ma oe o me fai ngai le mo Australia o ke le ngara ke ba mala mala ye lau tutongi mai ai no ofisiri la fa mai le mafu anga
ona fa mai ia fa marulua ku ia Sauni ma siata ia ona fa mai sitato tina le fia program me tu ia mai la no o lua te lua tala voto e lua laiti o ngai nga fakia lava o ruanga nga failu nga kongi lua tickets aluka ai o lela mai ka fara mas kama masi ave pasita faule mista uso ya manatu le fa mai la ngai pe wa matutua fu ile io matutua aiwa ia ele to etele ni vaenga o tua yai fa benga o lela wa kusile ngari lo sungari le la blo tikero sa le ki wa fa mai ole o singa ole ava wa makua makua ko fa le ki o ngo fusile mama ya wala vale anta la ko karie ma o to wa la tato watu ile vaenga ya ta u fo yo se fa ngalo ai ole tato watu ina ile sio vaenga wa manatu fo i tapa iso fitangalo e ti tau mai nei ole ama te fa soa ile talanga po to lo nga sa tupu to tonu ile taimi o talinga fesili fo ipo to inga fesili ile fionga fa msino ia ma to lo longa mta upule ile apili le na ave fa msino ma wo longa sunga sa mwedu e uila ole reserve le fa unga ma to langa fo lo to mo sia so le va yaso ai ona o vaenga sa nginga to tonu ole fa le fa msino pe ona reportia mai inisio fa le fa sala lau pe fo yo le talamua le la wo manantu oto se ta pa fo iso fina ngalo a ole vaenga mua lava ole o ke fefisidi ai lo sunga ile li loia ole ana o faita wantu le tulanga le Crimes Act Samoa tatu amata mai on tatu fo mai la ia le la lo vaenga e pe ya on of fefisidi ngia wa umi tele ona tau fia le tamale ole ka fia ele o ka inga wa umai longa fa msingonga a o lo tau fia fo i lalo le defamations ia mangi passport mane lava ole asa sa pela mainga ele Crimes Act Samoa ole vaenga ai pe o hala nga fia unga le tulanga o tulema ia faftai asiata e ka ke kau ma fau pe fa fiongo ka fa vasenga ngale le mele kupu fo ile uso ya sam malikula fongo Samoa le ka kier kaimi especially ale vaenga kasi fiku o le Crimes Act Samoa ongo ol vaenga kongwale ale e mafai inga charge se kangaka ile kulanga le va per defamation bo le crimes against person's reputation without prejudice in a case which is before the court now fa pe fo ia sunga i ali ima ka mai ka ilo ia o la ko nga lulu ka disa ilinga ole ami tonu fo ile case le it's very clear le section 117A of the Crimes Act Samoa it's stated clearly a person commit an offense who publish by any means information about another person that is false with the intention to cause harm to that person's reputation. Se yo walulal vaenga le si. Kaskasifiku one. Si. Afa pe sa onga fai Samuelungi famakalanga with ole e harm le reputation na lisangaka. Ole memo mua. Nga yesi intention na Samuelu e harm le reputation al kakaring complain. Se kako wola vai po kakale complain because olo ke loa ole fo e public ole sunga ya limongi a yafi. Ele yese intention na Samuel. Kusa ole li poki ya Samuel. Nga avesa o leo he is a witness. Mena vai. Ole mea ngonga vai to something langa observing ia. It was a crime ilanga ia view. Unfortunately, e lako Samuel ave nga ia li poki malanga famakalanga leo. Ol kangaka lai subject i le witness a Samuel. O li mongi a yafi. E le fa pea langa prove i le kaiminga o li mongi. Nga whakang unga le crime le kalonga i Samuel. And no one is guilty without proven i le court of law. Ai vai lo lai i le vaenga le a kasi fiku o le kula fonga le Crimes Act Samoa. A vaenga pui kolu. A person who commits a crime under this section is liable on convictions to a fine not exceeding 1/7
175 penalty units or imprisonment for a term not exceeding 3 months. O le fesili lau ke fesili ai. And I have so much respect I lo ia fo I mai la ko le involved le kesi le Samoa. O le fesili o ke fesili ai. Wa guilty Samuel. I le court. Wa le ko ke loa, it's before the court. It's not yet guilty. A o fea lango fo Samuel ura kaimingi. Although he is in custody, pa o ko kongu le whapui le ngofoi. And for how long? A whaapea ua over male kolu masinga. The imprisonment or the arrest of Samuelu, should become null and void. Why? O le kalango I irku la fonga. Ua kakaunga kakala I kua Samuelu. Because o I foi lawa violate le right to Samuelu I lalo constitution na Samoa. Ai whako ama whaianga activate le subsection kolu o le Crimes Act kaskasi fikua. Pe a whaapea ua proven guilty. Ele I guilty Samuelu. Ai lewa aku kaimi lewa ku e kongo whalpuipui. Ave ese le upu custody. Because wale aisanga freedom. Sa ka kaunga ku I kua. Alai whaanga solo ia suenga. Ai lewa ka ngofi ku ko kongo whalpuipui. And this is where custody become an issue to human rights. Kele foiolo ia ngengi usila. That is why the court in ngengi usila. They hardly put someone who does not pose any physical threat to the society, to the community, e loka konga whalpuipui while in custody. Do you know why? Because a olonga guilty le kangaka kaimile ua prove a law guilty. E count mea kaimila ngofa yo le kulinga fasalanga. The technical issue here, afa pea ua over male koluma singa ngofa Samuelu yo. That means he is guilty. O lawa serve langa kaimi. Ai lele I whaiat whaunga whamasingonga. O le trick lai o ke vai alo fai le malo I lesi lima po lesi se fulu lima kausanga lumanga. Because these are the recipe for lawsuits. And we're talking about remedies and damages, financial remedies. O ai la ko ngia ko inga damages fape. Because on mea sa o a fape o oval koluma singa kalunga nga hold Samuelu leo I ko kongu o falpuipui o nga lai fape o lai e ka ofi vavaia. E leo se ka ofi vavaia ni mea lai fai. O le ka ofi vavaia, o lo ngofo lo fale, ai aku leo e siaki o lai, you on bail. Ngofo vavaia. Ngofo vavaia. Pe whapea fo, e ke sau ia so uma, ke sangi I le ofisa leo. Lea lai fai e isi au kakara mai tua. Pe o Marie, pe o... Ai leo wa loka lea fo I ka ngaka so I fua I Samoa. I le kula fongo le fai mai e ka kaunga koluma singa e loka I. Up to 3 months. It can be 1 day, it can be 3 months. It cannot be 3 months 1 day. Or 3 months 1 hour. So, o e sau noa, o le 3 months o le max nga? That is the max. Mo le kangaka lai ua prove ele court. Wa guilty il defamation. Ai awha peange ua koluma singa. This is where we are going to have civil lawsuits against the government. E mo I fo I lao leo le whaia le exercise le o le kao whinga o Samuelu. But o leo ai. O leo al whainga malo, lai servinga le mandate al whainga malo le kaimingi. So e waku fwela le si whainga malo. O la koula la atio mako inga lawsuits ngai. Wow. Damages. We're talking about violating the right of Samuelu lai protect the lalo constitutions. Ma se I umaka ko whanga solo ko constitution na Samoa. O nga eke le o le afianga o constitution le case le Samuelu. Kuso wa ulei loa ngi po o fia kongu ala kula fongo le ka fi Samuelu pe afa per kula fongo le chachai. Lo songo le loia. Wa valu nei masina o fale puipuina. Ma ngai po I la le ataua le wo mani noi. Ave esen upule o nofo vavaia po o taufia vavaia. Kako ave saoa valu masina ua fale puipui ai Samuelu. Ma o lo fale puipui ai lava o le talia pe tatala I valu masina lono winga 5 masina ua ovai mare kolu masinga le sapela mai o le Crimes Act le a Samoa na usunga loi. Crimes Act 2013. Ua whapeo valu masinga kalunga ngofo I kokonga whalpuipui. It's not 5 months. It's the whole 8 months. And you know what? O le sawa I, a person who commit a crime under this is liable
ua approve la lau commit le crime. No. O lai Samuelu vangi fa le afangi le sunga Samuelu maunga paia. He has not yet proven guilty by the court of law. And that is why ele o active, ele o mafainga fa nga le fasalanga le Crimes Act. E fasala I Samuelu. Because e ka kaunga fai more determination na le court, fai more su enga leo maloia, nga fa pea maro le court. Ia, e kusai mamurianga i o mailuma, ua wha maungia, o oe, ua e guilty. O le la ave o le falpuipui mo le fia vai aso, o le whaasalanga piksiring ma o lunga e koru masinga, pa o le ua umanga serve le fia aso e konga le falpuipui. Le la ave ese aso nga, a lola e serve le lua vai aso. Therefore, ia le la fellow la community service. Ae vai ingi, kusa o le arrest, Samuelu, o le arresting o Samuelu, ma le whaasalanga o Samuelu, it's beyond any laws. It's so o unless you are corrupt. And that is the true fact. O ke le lopura mea la wala inga ka fiofi fo Samuelu. E leo yese vaengo se kula fongo le kaimingi e mawhainga la ko tiachinga i Samuelu. Loa umanga exhaust ia pawa ma malo si anga whakula fongo le lalo kasiva fikfikua. Pe afa pe ova markonu masinga, o ngofo Samuelu ko ngal falpuipui. Pe afa pe fo ele i mawhainga whai mai se whai unga whamasingonga. O e guilty. Mana ia te le. Leiataua, ai te oi se vaenga te fia saunoa pe whaafisili o mana ia po ile avononi le. Ai whaiali se vaenga o te fia fisili e le sunga loia. E mangi, walanga, o le lai, ukakumamana manimera le pe fole lua, o guilty. E whainga whaonga i kai mie loka i evese, mie o whalpupui ai. O kai mila a whapera sangi whamsingonga ele guilty. O le laka ke lor me kupo lawsuit. But if I'm Malaysia City, who's responsible? It's a sale la aro kupel malo. Or come sing o leo. Walang o yale alenga e ba kwatwa kanga nga alenga lo komi fape. O la ko nga fainga fai ai se kanga ka ua lusi e kupe kele malo. Pa fa pengalu, alu se lusu wafe, lusu la wafe pe kol se la wafe. Al malo e ka vale valu ma singa le ngai sa ba. O kere kako wharpui di sila wafe ma lima su wafe. Ai, o se me se whai e skangaka e iei le pawa e whai se me whapea. O la mea koe ngā me whai whape. O wa ingi pake ka ingangi mea ua. O kupu se kangaka i se pawa. O wha ngā se le pawa e ka api se kangaka. Our constitution is only 60 plus years, ever since we became independent. So in terms of cases where someone was arbitrarily arrest, o le arbitrary arrest, o se o sai oe, a via le upu whaingo fio le arrest o sai oe, sai wha le kula fongo oe, e au ngoa ma se malo si anga wha le kula fongo e kau inga arresti oe. Il melenga lenga arrest ia Sam, it's an arbitrary arrest, because o lai peisi lunga hearsay sort of a thing, but o le focus ia Sam i lau ia vai le case. Ngā lue li poki le crime ngonga ia observinga. Marika ngaka sa onga iloa, sa involve vai le crime. Le langa alaku move leo. Le ka ngofi leo take le viwa Sam as a witness. Ai whakalinga kuli leo. Sa ulola ia le party le wa lodge long complaint for defamation. Sa uloa avi leo whako a whalongo leo. So, o le amakanga kongwala ngai vai ei. And given o lewa over male, like se upu whaafengo fia, umako ele mafo whau le arrest, male ngofo o le fo yuso e kongar whalpui. In terms of damages, pe ongo whakul kai momo, ele i testinga i sa moa ko inga cases whapea. Ingi usila, e umanga o whaikaua case mua laka mai ngei taina bora. Yeah. 21 years in prison and over millions of dollars o laua lenga ko kongi New Zealand. E iai foi kamaikai Samoa, kamaikai Pasifika. Vai kaimia o minskao justice a fiokof. Sa arrest foi leo ave fa falpui onga o se va pe o se misa sa involve in Manwasco. They walk away with hundreds of thousands of dollars, even though
Ele a kose masinga whawhal pui e. E iai fo ile si case a David Bain, whawhal pui unlawfully, o mai whonga whaisu suenga. And I'm talking about cases ka I fias furka usanga o lai sa whaika kai konga whal pui. Sauni, no sunga le I loia. O le wa aluro ma vau case by case. O lea sa aloka ngei, wai tasi lea argument na ave le fionga ili tamaita I loia, Samuelu, fionga mono, Josephine Sample. O lea nga kaufia si urunga li foi lea tulo uta ua ia vaa ma mailin. O lea na taufia leo ile similar case le yesam, o le tau faa leanga, defamations, ile vaa ilea leo. Lua se lau molianga leo urunga li ilea. Leka kala ikua. To watu Samuelu ile vaenga lea. Ele a kwa se lua se lau ngi molianga o lai whaasanga ia Samuelu. Ale ua walu masinga o luka. Ele mawhaina te tālanga. Lea lai whesilingi ai. O le hale ese ngau cases nge. Ai mana tua mele na len tau fia ile sunga ia vaa ma ia le whaingo ia papa vaa. Ia le sila fangu foi le ta ua le tu manua le tu longo. Matua avantua leo. Onga o le vaa lea whamai ua wha leanga si ungali lea ia leo. Le matanga ruenga. Which is or the same claim le tupu ia Samuel. Walanga e fuafar ma vau. E sa o le mori mau Samuel nga sau I lunga pokala me nga ia whakakau nga I le hit and run. Ia arua I lava mangu mai ai ma isa. Arua I lava mangu mai ai ma le kaupule nga e whao o le oti ine minister. Mana tua, e kolu ala mea nga vevea mai le mori mau. Hit and run, o le kaupule nga e whao o le oki ala auri ma olo. Male tūlanga I whala au whasaina. O le winga la leo ke whaia koe lau kala. O le onga o le mata upu a Samuelu palanga kaukalanga I whala au whasainga. Lea la e peye koso mai ai leo. Na ina ia manino le whaafonga le tunu. Kusa o le vala le walanga e tulouia. E manga koru ia pe tato whaingoanga o la. E koru la o le mori maunga mai lunga. In which nga le kasi ale mafua anga nga le ingo inga lisi au mai lunga. O le hit and run. Ai susu mai Samuelu. Ele kasi. Ai koru mea kukuanga Samuelu. Which is unexpected. O kele ilua even myself. O le tatu o unanga ele I mako kele ilua. O le mass le, o le mamafa le sau markamaloa. O malo le hit and run. Sau mawhala au whasainga. Sau e markau pulpulenga. O le racinga la whala au whasainga. Lea la nga sau wailoa mara sau nga Samuelu. Ile whao nga inga o ia e leo. As a spy. Kusa o I kongu lea o te taritonu. Wa matua le fia I roma leo. So e roma Samuelu. The very next week. Ai sau lorsu e ngau Samuelu publicly. Le nga mai runga e leo. Ile la tau press release. E nano tu e tango tu e vali vaenga le. E mana ia fu ile le tu e mati le ia. Ile e peye o nga kasi malau finangala. O le mela le watup. No fa bea o su e Samuelu. O le su e o se kangi ali mongi. Kako halu I mesa sao. O le fa bea ui o le kangi ali mongi le ua ave. A o lea tangia mai. Ele ai ele o se kangi ali mongi leanga ele o lokea le ngoli mongi le melia. Ai na ona fa alo mai leo e ai se tangata o lo tangi. But in reality, o leo le pingi masem. Ongo la mo sia la ko mo ka mo le. Yes. Ona fo ina o le tūlanga lea o le ua vai aku leo. Isa. O le a mange e umma I runga ma ale ile loa kaila. I to tonu on matanga ruenga. Onga or mako kamale, onga ua lele mako pui ngor kamale. E ei lale le afianga ke lea. O le approach leo pea wha peola ko kau mawhai. Even foi la kai mingi I loa Sam is before the courts. A wha pea ngā iai ia Sam ingi cases o laua whale pui ei ngi kangaka kai mingi. All those cases should be null and void. Why? O loa kau mawhai leo. Make Sam that he is not a credible person. But they were using him as a credible witness. I cases ia ngala ko whaangangai Sam before Sam appear mai mo public.
O leo kom whaile o leo whaaleanga le lako key witness. Instead of protecting him, sa kakaunga kom mawhai e pui pui. O le mea la e mawhau whauengi. This is where we will have lawsuits after lawsuits after lawsuits, and damage will be in the millions. O le a testa I fule i le credibility o leo a Samoa, ma le credibility o le government a Samoa. E le mawhai e se aku nguu peyongi usila Australia, Amerika, ka ngaka amperkangia. E le mawhainga lako treatinga ngi lako sources whapea. Because they have to protect these sources. Sa kakau ile situation le Sam, the only way e mawhai e inga remove leo release e leo le pressure la yei, sik sa oa se ora mai le head of state. Pardon Sam and make a deal. Awangi e koe apia mai nunga sesi mea a ole mele kau yei ia le fia masinga le enga foi le falpuipui. Which is, that is from the police side, from the government side. E kake mawhau foi. O le malo le mea whaikele. E iai umar ka ko ai ia ele whainga malo po e lava kula I mai e kau ke kau mawhai e ave ai ia aikia ma awala e improve ele kungu. But ele vai whalo ia. We are going to hammer you for legal lawsuits, for damages. E iai la vaenga le o tupu mai lo mawhau Sauni se i vai lupe ai la ai tala mai sonu kira ngalo. O le mea le wa kula I mai. Kusa o le whainga kāga koe ka ngofio leo ila o mai tau e toi puni ma toi mili Samuel. Leanga instead sa la tau whaonga ina Samuel. A le mea waku. Sa la kou whaia ma sori ngā kula fongo ia. Sa kau o ngā mori mau e Samuel mo ka ngaka ese. O tau mōma. O le winga le o tupu. Wa whainga kāsi a la kou wānio. Leanga ele ngaka sa whaonga Samuel e maungu mai ai tangata sori tūla fono I fafo. At the same time, o lea koe sori kula fongo manako. Lea la o sauro ma Samuel. Walanga e whainga tāpe anga se operation fo ilele o lea mamari mo kai. O tau mōma. E whainga tāpe anga whapeo se operation o lea mamari makanga ruenga o leo ia. Ai o sau Samuel liki mea onga oronga whaali. Ia aula. E pe e kau make sense la le whai o se protection le leilea mo Samuel e leo. A o le mea leo kupu. E whainganko e o mai e lomi whaangiu ale manganga. Lenga ole ua koe mu umalaku. Lenga ole fa mai Samuel. E o le komisinga, o le sui komisinga, oi. E hafia umai eisa. Si? Le whanka ua e hafia fo murimu. Yes, o le winga lana le ua flea lain ofa yatu. Awa e tau fair enough la le fa apea mai. Make a deal. Make a deal ma Samuel before Pe anga fa apea o laiku maula le mamama fa maungi o makanga ruenga o leo. Oa. In other words, some. Ele a fia fuade. Ole lave vole le mai kawa. Ele a fia issue lu Ole truck le a fia le a lenga pe fa pele o leo. A fa fel hidden run. Ele pe fong separate, ele pe ko se me yelu. Ole menga lo ko fa koi because avai ela ile mero ko por kaiminga ko so ave o male attention and defamation. Yes. Ai o fa ngaloi. Ole ile right ole a inga ole fo I kaule le asa sama liu le hit and run to receive justice. And it comes down to the government. Yes. It comes down to the government. You are the administrator o le akungu. O fea le ke vai o lele I mauar kangaka sa ma fua le maliu o le fo I alo Samoa. And who's going to answer to that? O fea lo iai ia kula fongo, o fea iai law enforcement, fea iai. And that is where, again, lawsuits. Because o ila a makailonga test le kako constitution. Po o malu puipuia a ia ka ngaka to justice. Le kalangoa constitutions. Se whaia sa ukalanga langa leua ile mka upulinga langa asiata. Langa nga mauela o whaalongo. O leo whaapea o lawa defame la ko Sam. If that is the case, if that is the approach, o leo. Ele aila e se leo. Because e ki lia le kaskasi fikua. A person commits an offense who publish by any means information about another person. Is the police a person? Is the police ministry a person? It's an organization.
Like ole mea ngai fei kai ka ngakai lo ia. Because olo ia pikinga upu ma fai kau I vai lainga. Ele o se person le avangi ia le official leo. O le organization. Ava pea foi la leo va pea all of us. O le oti famous am. Fa fela ko le e moli mau against I leo sa involve sam I lako. So e kakau foi nga kilia I o le vai fanga le kula fongo. Wa ma I mau kai mi o le fa masingonga. Wa ma I mau kupea le a kangaka kongi la fonga. E ko kongi ai ngai cases e ave fa masingonga. But it's like empty. O leo o I kongo leo pe wa kurkuri au pu ia sam. O nga lau fa pe leo. E mau ai makako I. E leo fa pe leo umma. Those who making decisions lo fa pe e mau ai la ma ui. Sidi e lo la fa nga le ka ai le ia kia. Fa nga le uniform le ia kia. Fa ese awala ku ese sam ia silence ai sam. Eke fiu ke kama fa ia silence ka kala ia le mesa. They will even speak from the ground. Jake, ko before lunga le si ta vaenga le tu foi lunga. Vaenga tonu lava le sa unga tu ile sunga le I loia. Le ta ua mata tete le mai lava I le vaenga le. A person le fa mai To a person. To a person. Person's reputation. To a person's reputation. There you go. False statement causing harm to a person's reputation. E leo se organization la refer vaenga lo kulafung. O la refer ka ngaka kokas. Lo ka ngaka foi ko lu. Ele rola por me sa wa ia defamation di por me or komisi ka mane ah. Ai wa no ke ka fa ya. Ia wala ngau ia le di kakali me. Ia ai ngau a le wa pe wa mai le fa maru ke le o le makanga. E la pe la ro makanga. Ai to foi la le word by word le mo mawar kamalia. Ma disi anga ia video le sa de wa share solo. Ele o fa peo accuse kele sam le makanga ruenga. He single out some names. Ole mea fo ia kaunga mala mai. Ele fa pea a fa yaku se kala ia oe onga ola oe roll o oe ole komsinga po oe mingska oe palmia oe leo. Ele o ti fei minga ia le person. Ola ele fa peo fa yaku se kala winga ile kangaka le o fua le uniform. Ola fa yaku le kala pese ngole uniform. Because ole uniform le nga lainga attract le criticism ya oi. Ole kai mia la ke le koi o fua ile uniform. Whatever they say ile kai minga. That means nothing. Because whakaika inga la ia aves ko ingo John Key. Le anga yele case John Key ma le cup of tea le nga whai kai le inga la ku record John Key le ila fongo ma John Banks. O ku mau wale nga whamakalanga ia John Key kai mingi. Na, he's not a prime minister anymore. Yes. If I pay nga la leva ai, and this is where lawyers will make submissions, entertain na ile whamasingo. Inga ia mawhainga whaamala malama kul whamasingo. This is the approach e kaunga vai le interpreting o kula whango. Because if I pay lo va ai merka ngaka le complain. Longa winga lao le a bias. Longa winga lao kai mi la face kala se si ile leo kusa PacificEzy le ngaka le ofua le uniform. Longa winga lao anga solo mea I plus as a public servant, you are subject to the public who select you. Because ole o kangaka yanga vote through our elections, nga lainga choosing kai. E ava ko le pa ke kile fa fenga luenga I oko. Ola tala lea e lau sunga le loia. Mare sunga le ataua. Ole se mea mali e leu te va ai tua I le tō lau ngon mata upulea. Le talia nei se uma. O kangaka uma mai ngoa ia ngaka ua Samuelu e pei e atangia mai o ni tangata o lea afia ini mea e pei e tau le o whaiar whaamaun. O kangaka fo ingei lea ka umai I le kōrau longa lea e whaia interview o Samuel. Pero mea leo ke whaia kuai. O I lea pei e matua I obvious lava pe o le tini o le la le mala malama pupula mai. E iai le mele kau pungpung. Ole me kongu lava le inga le fifir ko ke leo. Onga o le ko le kiki la ko le a fie le me. Pe la ka wa ko ba mu ka ngaru.
Apa ile lenga fa kula kala tulo. Tu pa isa pani le ma le fanga. Langa ole wa amla lai public mai esa oi fu esa wa nga bui wala nga ye le si ba e ngor to lo nga le to nu. Na si lai vui I finding sa le fio ngar fa sino ya talasa. Lai ai le vaenga na fa pe ile mana o ile fa sino ya talasa e public ma fa iloa le unga ma vaenga ko lo ngor case le. Fa mai mana e suppress. Out fisili la marco mengi mar sa no nga le fio nga ya vui. E na tele mala malama. O le ar ko e kau fa lilo mele o le case wangi ngai lunga ai wo o ya kapidie. Ai to fo I mai la jala ye le vaenga le ala yona. Ona o fa ya tule. O ingoa la vangi. O kupa isa pangi o toni te vanga. Ia o lesi li ile sola I kukuila le fa mai le fa ngar wenga le pa kesi kukuila le kapu e maga kala. Le na ave I le telefoni e Samuel. Ia o papari e fo. Ulo o mongalisa a le sau. O tangata fo I lava nei. Le hae fea ngai marangei keisi. O le pesidi. Ngale pa we ngai o ka mafainga fa keisi. Wale ya ngi se mafainga ave ia yo makanga ruenga keli. Nga pa ka ka le lo le se. And I think o ngai ka o ile a vaku o ila o ngisia mai I fafo. Angile o leo su e mai fafo. Pfizer terms of reference. Ale malo. Mai lo le ila ko o aku fafo. We want you to investigate this case based on issues here. Ave ma se whakongunga le ofisa leo. Every files hand over. Ole ora fula kaunga ave ka kaso su e whapea. You access to everything. Inga e mawhai inga maua le sa o le avingi o le case le asam. Se avakua le avangi le constitution. Because interesting year back ko world constitution na Samoa. Onga I le ke le sa mala I le malo. Pa mai o le whaavai. Avai le ariko lua. Lai ai. Article number 2. Pem whaianga awa I lunga wa mole. Okay. It's already my ear. As always, this constitution shall be the supreme law of Samoa. And that's 2.1. It is 2.2. Any existing law and any law passed after the date of coming into force of this constitution, which is inconsistent with this constitution, shall, to the extent of the inconsistency, be void. Laka kova ai lola iai. Ile Crimes Act le kau kalango ai. Yeah. Le kele o fesuia inga o foila le provision le kasi fikua. Onga o inga lai e violate isi vaenga o constitution se peila o le vaenga le se fulu kolu. The right regarding freedom of speech. Lesa oi, and this is where the inconsistency, I can see the inconsistency. Rights regarding freedom of speech, assembly, association, movement, and residence. Levai mai levaenga kas. All citizens of Samoa shall have the right A, to freedom of speech and expression, B, to assembly peaceably and without arms, and to form associations and unions, and to move freely throughout Samoa to reside in any part thereof. Vaenga mua ke fia kalangoa i le freedom of speech. Ai leo ka fio fila le Crimes Act. O le Constitution a maka maile kung ur kasiva ngolua, o le Crimes Act lua fes full kolu. Ai leva maile vaenga lua. A fa pe inkula fongo nga pasia ile uma inga pasir o le Constitution. Fa leo nga inga kula fongo nga. This is where I think in the future, lawyers will test the Constitution of Samoa at the stage where or compensations after compensations, taxpayers' money e kokongi ai damages, taxpayers' money e kokongi ai damages. Se ave foi lunga le vaenga le kasi kolu from mole Constitution. There you go. Avai foi la kasi kolu, and often people say elese fe awa ko ngula fa foi akako. Yeah. Ava pe esau. Ai seanga lainga fako valid le koko constitutions inga wa umanga endorsed ele United Nations.
Laiki lia le le sawa I le vaenga le kasika skolu. Coming into force. This constitution shall come into force on the day approved by the General Assembly of the United Nations, and the date of the terminations of the trustship agreement for the territory of Samoa approved by the General Assembly, 13 December 1946. O le trustship agreement leanga usa malanga ila submissions lenga ave le siksengi. O I foi, e whaavai ilo uia mangaku, e link le kako whaavai, e le malo o whakas. Why? A o ngau sa whaia Samoa e se aku ngu uwa peo ako invade kako peo le mea Lucia le whai Ukraine. O ia kangi e Samoa. E kako ke vili mai malo o whakasi. Kalangoa ia kungu ia leua o sa whai mako. And we shouldn't be naive and think it will never happen. Geopolitical is at the rife of o le me o lenga mawhawhau New Zealand join ya Australia perkangia ma Amerika le okas. They feel like there is something's gonna happen. Ia la se whaapea o Samoa lai ku le siva enga o le palakaisho le kalangoa inu ngare langi. Then we don't worry. Pa o loke kalangoa aku, I le link o kako kula fongo ma kako constitutions. I ma loa o whakasi, ma kungu uie kau ke whaipaanga. So there is something that we have to understand. Even le enforcing o kako kula fongo, o le vai ako kungu ungi. Yeah. Is Samoa a country that we can trust? E pushai investors, e hoia ki ngai. I'm sad to say, ele ole casing ai la we experience in Melofenga Luenga. Because we have a conversation ang ele Farfenga Luenga alert mai mako le pe mengi sa mai Hong Kong in New Zealand. As all address ol kangaka ka wieva pea is he's a money launder. As all ngol kangaka. A link for Isamo. Now the senior partners came to me and says, "Oh, ole my information se link Isamo kaka le ole ka fi me America le pe mengi le nga ile accounting e New Zealand." So without me saying details or informations ngai. O ile kelenga weary ai investors. We only have kua ia alo mawhanga o Samoa mai la ko ola e Samoa ma yo lai le la ko ka mawainga. Pa o ile kau ki mawanga ko inga investors. It's crooks. And oleva ai fo ia ka ngaka ia ka ko kulafu. Ole keisi le o Samuel o ele o fa peo ele ole lo palangi. They know it. And it's a concern ya la ko. A whapea la o le kau ke whapea le link le kako constitutions ia kungo ifafu. A whapea fo i kau ke le kea le right o lea fo I uso ma lea fo I a ngai kangakangi a fia le. O le kalango sa o mer constitutions. And this is where, to me, with all due respect to, ile title, the Attorney General, o le kemi konguangi le Attorney General, a maka aloanga vai. Ua kakaunga move le Attorney General, leo, mai le kesi a mako, whase e kua ngalu o ko. Where is our Attorney General? Se I tau whai ese wasa I orsau noanga. O whaer ka ko lawyer city? File mo pa mi file mo fo lawyer city. Ai Ola ia sa mo lawyer city. I mean, yes. Ka kaunga mo fo isa mo. Ai langa le pe tula utala. Ngai sa le. Alanga wo online lo ma fo va we ile sa nga kuila e panga fai le lawyer city tulo. Ale mingoi ale ngalue ale fai. O isila kupe tulo wa o kala kula e palo ke quoting ai I o mai fo fa pe wo katife na ko wa masinga ga ai nisi ai ku mo fiar ko ru ya ni o fale mo ala no le sa no tula e pa fo mai e ka si kupe mai maula le ko nge ala officially le o ma tua silence la vale lo yesidi la sunga Sauni e ai se pat le wa tau Sauni a fe ko ngwa ka ngwa kam in nei le lo yesidi I ngai mau me uma e ongo ha afia I ngai ai sanga pisosongi ngai ngai mea. Male fa popo mo ni sa ngol lo ya. Ola fangi ole o case le se unusual case. Anga kupun mele la ko ngo konga. O me uma fa ka ko ka o le fa la fo kilo po pe wa le case le. E ka ke interest uma la ba case le. Fang se me ku mo se ku. E ke ola ia o ngole fa ka kupun mele sa mo.
ai se ame waringa koi ka ko whainga malo on ka sanga ngu sila po skaria ngi fiso soangi e o ngomar ko kong e o ngomar ko kong inga wa afa pe ana muso e bakung lo ye pa fongo fa pe e kele ko pe lo le meringa le ka sanga se whainga pa anga e a ba ko ngi leo fa piko e le ngaka fa la experience le mele ai fiso soangi le mo case mo fiso soangi e samo ai se ame waringa nga lo yesidi malo a fatai au te langona wa matua Sauni ia le talo ia tali wa Sauni fo ia matua I mata nau mai le tanto wa porkalami ai mali isi ka ko malo le tanto malo io au ko ke poli o le ka o ko le loma le ka o ko si se tali ta mai a tanto fa lo business Mo tupe whamamoli Samoa, mana tualoa le PacificEzy. Olo whawau pere tātu whamatoa nao le limatala te tongi mo tupe whamamoli pe ae whaunga ina le PacificEzy mobile app. Olo abano fo le direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma whaatino la foino tupe whamamoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. Ioe Sauni loro teimi mau tupe o tonga tale pensini ai whaunga le tātu PacificEzy app po le direct transfer mo tupe whamamoli. Olo abano fo yo tātu ofisa yo tara o tāhu humba mangele o tātou la silia ma le fitu se furu wha sopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala au le o barselau o tasi ono po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha PacificEzy o lau ba anga mo tupe wha mo boli Samoa. It's why being craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo le whaongaina o le talo for voucher. Dial www.pacific40.com ilo pinga te whailangi. O le whiriwhiri leo le au nanga I te whia whaongaina e pei o whatonga, prepaid, bili o le vai, bili o le moli, e mwhaiwhana u tuai le ta avale le ngata fwilea, tūlanga tau I tau mafa, ia po se keke o le whaipoiponga maso whanau, e mwhaifoi o na okai, tau o le whausiaino o whale, mauta malawa I Samoa. A mai ona whiriwhiri le au nanga I te manau ia, ona o omi leo. Ona whiriwhiri leo le whaleoloa ma le nuu o lo iai le nei whaleoloa, mautinoa, ua sa o le lei le whaleoloa ma le nuu. Filifili leo whai o le talo whawauta te fia whatawina, mai le tolu se furu fitu se furu se lautala e o atu lava I le lima se lau lima se futala. Ona filifili lea o le upu check-out e whamautu wai lau whatau. Maritua, whatumu o whamaumaunga I peo lo swafa antoa I meli po se numero le telefoni e maisi o le tuatusi. Molo ainga I Samoa, manatua, whatumu le swafa ma le numero le telefoni. E lua awale mfona e tutongi na lau whatau. Olo o avanoa le online banking mo New Zealand, ma le visa card, ma le debit card mo so o se vaenga o le lalangi. A mai aloa, ona submit leo o lau whatau. O le teimi la vai mai ai lau whatau, o le awhiti se wha ai loi ainga I Samoa, e alai se whi autustusia I le telefoni po o le imeri. E wha mautu wai le whatau. Manatua, Pacific 40, ma le talo whawauta. Taibara watile ua lua se fulu birutu te dele I tu la e ono le taibia mantauli usilu dei to e whaata lofa. Ia mau folo fatu afa pe o le fato a ki lau televisi wa leva na iso di tu la fono mai lungon e wala tele I le mata matanga o nei mei lau telefoni ma e tau le vea I lungon e wala. Ia wha wina le tātou programe le vanga le fiafi mresunga le tātou loia. Ia I lungon le tau te ia e a Sauni a mese fo I o le tātou Godfather. Sunga ia le a tau. Ia ole wa umana whaia ma wha fesiri. E ma whaia na e tau saunoa mai e wha alau tele le tūlanga le sa ma fesiri ngia wha mole lau sunga loia.
Ia, whaftai, sia te wape fo ile whafsili le songa ya Leiataua. Pe ei se ngaluenga le lo ia sili e mawhai ona intervene i cases ngai. E te le, e paua le o le head of a government department i Samoa, le ki lia le au mainga i kongo le constitutions along the road. A waila le vaenga whakasi o le constitution, a le akungu. La e sau wai, ia, a kipi le kasi, saulola le lua, the Attorney General shall advise on legal matters referred to him, sa kaunga ko ima le her, by the head of state, ia sau ele i lalo. O le kolula, the Attorney General shall have a right of audience in and shall take precedence over any other persons appearing before any court or tribunal. O I kongua, po le alenga ngau o leo, po le afoninga ngau o se makanga luenga se maka upu. Kuulo runga le ao le Attorney General, nonga winga o lolo o mailalo. Onga o le kangaka le piko sili anga mawa runga long ko finga I mea ka ulo ia kongo sia kungu. Whakasi fo ma Samoa. Le vaenga longa wha, the powers of the Attorney General may be exercised by him, her, in person, or by officers subordinate to him or her, acting under and in accordance with his general or special instructions. Whaingo fia ia. Nganga whaalonga kua onga o le me whailau kala, ua tarnish le reputation na Samoa. Onga o le case le a Sam. E ke le ala without, e le whapio se vai mo lalo po le a se sikulanga. Ai a mawhau iei. Ke le olo ia le Samoa. Ke le, ua lava le knowledge, ua lava fo ile ko mai le iei Samoa le kaimingi. And they are really good. But, a whapio ko songa le whapau kolo le case a Sam. E a kangia mai e o lai silence fo ilo ia. A o la koua ka kaunga mawhai uphold the constitutions. Especially ya law society, they can ask the Attorney General, please, do something. Onga o lea la a leang ngai le reputation na Samoa. E uma o koungei, e uma ka koungei, ai ko ku mai ngisi fo I alo mawhanga ule kongu. O la koungei la kau mawhai e whaale lei mea nge. Because o melang whela ukala la makanga. Lawsuits is coming. And sometimes not the lawyers who actually there now were doing their lawsuits. And this is where the constitutions will be tested in court. Se kako wa aila le vaenga longa iwa e constitution. Le kalangoa I right to kangaka. Onga I ngā le awangi, le the right to a fair trial. Ia a whai kaua I ngei vaenga o le article iwa leo le peila o le vaenga longa wha 9.4. Every person charged with an offence has the following minimum right. Ko sol foloa I ka kia I au right. E le mawhainga wa peka mawhai ke apai runga, wanga mamau ke len mela o set. O lenga set el constitutions le me whainga o fie. O ngā pālingi le kangaka e malosi mar kangaka vai in terms of o au sa lokonga, po au a ia pe o le wha Samoa e fo le upule right. And o le fesili la, o ai le wha mama lua ia sa lokonga whaakangaka po o human rights a Sam le kalangoa I le fair trial. Le wa valu masinga, pe a wha pe o valu masinga kalu o ngai ko kongo le whalpui. Regardless if people say, hey, he's just in custody. But, o whealingo whanga, what place? Oh, like kongo whalpui, well, we have to take the place. Because regardless of the term custody or low imprisonment, the fact that he is in prison or low experiencing the treatment as a prisoner. Ala ko foi lai lunga le vaenga longa fiku, Article 7, ke lia lele. No person shall be subject to torture or to inhumane or degrading treatment or punishment. The key word I o le punishment. O le kuonga o Sami ko kongo le whalpui mo le valuma singa, ai le I mawhainga prove as a court I Samoa wa whaamaongia langa solinga kula fongo. It's a punishment. It's a punishment. And it's an inhumane punishment. O le constitution lea? O le kuspa ia lea Samoa. E mea tau tula fongo. Mea ka kula fongo. Mai le fo se kula fongo e mawhainga ala ku whapea constitution fa I kasi alo maka se I whaile mele mo ke manga oi. You can't.
O I fo ia mawhai e inga wa ai Samoa malo ia e representing i lea fo iuso. Fesili le United Nations. Penga lako ilo inga mea inga lako endosinga i le kasi i le vaenga le kasi kolu o le constitutions. Ma mea ia kukupu Samoa le kai mingi. I read a lot of reports. You know, le aveanga i le United Nations mai Samoa in terms of whamaluing o le human rights. It is so inaccurate. O le matua straightforward. Po o le manino. Se vanganga o e whapea mai fo i leu whawhiaka mai fo i e umakul wha mangingo ngange e whapea mai se langa tau te le mana. E tau mo mele atu. Wai uma o le kāli ale ngai. O le kāli ale ngai e uma ngai fo i kako. Which is e le popole fo i ai e le ano i ai le tato o kalame. A o te whai atu. O la unofo atu au i ta ilo i lau sunga le puke vai kuko pe o le whangongo le mele whatu i le ka inka lesi ma le whaapupulanga mai o le whaavai. Ua matua tele ai le fisilingia o le lotu. I le mea le tūla i mai. O le ka ua o le whai maha sila le akungo o le whaavai. Yes. Le kaukango ye. E le o whai kauloko le kasaongo le loia ma kako kilo mai ye. Warang o kilo me fai. Ia mai ia whaavai. Ai le whai kaukako le whaavai. Ora o pesiti. O le whaavai a kako u whaperkangi. Langa ngi ke u whape mai sisi o le tau te watua ia whaavai whenga ngui whape mai o mea ngi usila na mua mai. Se i vai e le articles kasi va mo le por se lausul kasi. Pantu pata wala se ofisile to le vaenga le. Wai ke e uma ngi fo ngi me mai. Po le me wo i fo ai a mai fo le whaavai ngi usila. E le ara fa me se loi. Ai mai no le a o lai tau ia sa no kasi lua fa mole ai vai ngi le articles le kasi lua e ila o nga fo ile faloia a kusia ila o pepa onga ola o constitutional o le si pepa ngo avenga o le faia onga professor ma America ai wa ke isi faia onga ile o faia o Samoa our first language is Samoan. But our constitutions, according ile kasi lua, the Samoan and English texts of these constitutions are equally authoritative. But in case of difference, kako whinga ngui lo. The English text shall prevail. Ole mea lai vei lau kala. E ele vai kai mingo o whaalongo i le whiunga e kulei pao a vea mpalimia. Ole asanga whai aka ko kula fongo le whainginisi le whasamoa. Sui mua ka constitutions il whasamoa. Tu i fo i lunga whamamoli misa tō pe lunga a whai matou talai whamamoli. Whai tau wai la lea, tau wana ngā, ngā le tō menu. Ia le lau whai kau au ke o kira usirisila. Lau the Samoan and English texts of this constitutions are equal. Equally authoritative. Are equally authoritated. But in case of difference, the English text shall prevail. Ai se ke nga inga pa Samoa ma whapara ki. Ia, whapara. Kuso ole winga venga le whalkula fongo. A whapeangi interpret le Samoa ai ngaka le interpretinga. Siri lo le English. So in other words, whawewhenga malama ia kako ia ngai ko inga ma kua i ngei constitutions pe whape ku mau e English. O i fo i e se mangako. We are still using the tool of the colonials. Because look, we can't even say to the colonials, ave ko English ki ai fafu. Fai ma ko a onga ile fa Samoa. Ngale prevail ni ngor king. Ole kalila ngan fesiri nga vai mai. Be e iai se version fa Samoa ka ko fa vai. Ia ngai me fa Samoa. Ai fa pe ka ke confuse ma ka ko fike nga i winga o upungi fa Samoa. Yang ka ko ole su me se palang ni fa. Fa ngal lom te Na? O la tato o mai leisi vaenga lea e pei o te fia anta. To roure fa fonga na antunu. Ai se ita pa pea lo to mai tūlanga wha ale tūla fono I manta o le tūla fono le vainga o le vaenga lea.
O le isi vaenga lea ngaka ua mai tolo longo re keiso sen. Ila pili lea ilumo o le fionga, ilana fionga vui Clarence Nelson. O le pisiri lea na whaapea mai ai o le sa whaonga o e leo as an informant or informer. O le kalia Samuelu, ioi, manatua o la natali lava lea, in which o lea na publicly confirm e leo. E uia o lea ua, tūlanga mai i leo toe au waile. E leo whaape o li oskan ka forward ngā luenga, o lea na confirm e leo. Ma o le fo iai masitasi o malu le ma, sa avea ma malu le ma lo si ngia, o whailanga pisi ngisi. A ele taimi le nei. Pea o lang company security, le sunga tō masi tuu. E ala ilana affidavit, mori mau tustosia. E wha maungia, yes o Samuelu sa ilato operations, sa wha o ngai leo. However, o se kasi o si ngia lea sua wha ia tupai, sa pani, le lei marifanga. Lea na fesilingia le mata upu lea. Ai, e te la, a o le mea lea le ingo whaia ko ke kauwhia aka i le whaingor keke. E wha mai e te le ai e le i hire e recruit wha mai. Na ia wha o ngai na le upu lea, le wha o ngai mai e le i recruitinga. E leo ia Samuelu e avea ma lato si pai po o mata e va ai mea le leila tu. Ai fa me malanga kala. A Samuelu o se kanga ka wailoa uma e le ofisa leo e ia aso e ka fau. E ia aso ka fau o Samuelu o le ofisa leo. Ia malatu ta o tia la do pe au fali i si drug dealers. Ia peila e peisa ingatu langa le fa pe o no leo matu. I mean, what do you think of that? Falling on from Kalanga to Paifa, Eli Pafangaring Kongi for it. Papa for it, what? Papa, what bear a sad was camping out when a Kuma Leo. I saw how I Leo. A Kukusala Menga. Ola, say a man, a casual work. Let's say, saying or name. On ilang cross examine Engilo Yako inga. Leo whapea malak whamakalanga. Because it's like you deny ile amakanga. Alo admit. Lau pepelo le amakanga. Lau admit. Ia, e sa o le iwhawhinga luenga. No. Ole fesili. Sa involve. E co-operations. Sa whao ngā Sam. Mau ke leo kalangoa aku. Penga yese employment agreement a Sam. It's not about employment agreement. And the answer is very simple. Yes or no. A whapea mai la no. O le ale kai muli ngai vai a Sam ile official leo. A whapea mai 3 years ago, o le ale maka upunga sua ko le sunga ia Sam. Ile vai whalo ia kusa ngau e kangwa o e koe e lilo kunga ma. Because o lenga e whai mai ele i whawhenga luenga, no, we're not asking about any employment. Because we know he's not a police officer. He's not an ex-police officer. And if he's an informant, our understanding with informant, ele loe kangaka. Is that true? Because olai alu e au mai la pis. Yeah. Mo ko ngal wenga yesu e ni information se ave kangaka fa pui pe ave kangaka fa masingonga. Esa. E uma e ala o loa ile credibility ola o fo I monimau. It's nothing. But interesting ole sa fa makale Sam sa mo wen kupe. But because that is not a employment agreement. Without me disclosing it, I'm still involved in EC4E operations in New Zealand. Ongo lai FSC di mai vaenga le involved in operations ongo me foi so fenga longai. E mawengi okupe. I'm not going to say yes or no. But ele is employment agreement because ele manga o ia se va ai foi le fa kula fongo. O kanga ka kongu ala le la ka ko ka ngofingi kili. E paule me it's like you a mystery person. And plus e pe ona e sau noa. Ele ole me nga la ka usu e mai ele fa masingo. Penga maua sau kupe penga sengi sau konkalake. No. Ole me la mana o ele fa masingo. Io e malele ai nga e involve. Ole me foi la e mafo fo e. Pesa faunga. Asiata male sunga ya Leiataua. O ko ainga kalifa pengi ya leo. E aka ngia ai. E yai nga luenga palapala o la involve ai leo Samoa. And it means our government is either they know it or they're not being briefed by the law enforcement. Because o mengi,
o le maurunga i o le me sa o le whakanganga. Me koinga operations whapea involve ai kanga ka, like they are human source. These are human source i le ka uwha, you know, i a kungu ungi. Because o le kia le koleki mai whamakalanga. O le fesili la. A whapea ngila e alu, a vese la le swafa o seme, you know, ku oila Joe Block. E alu i le whakungunga leo e alu e koleki mai information si le vaenga lea lewa maua whamakalanga le la fongo i whea. Ai ke iwa fasi ai, mamaliu ai, lea fo ikangaka. O le reaction sa leo. That is why o le whakanganga o ko inga kangaka ngi operations ngi. E au mai maurunga i o le mesa wai le authority. Ai mawhau i foila. O lewa ua whaanga sa moa ia tactic. And they shouldn't be, you know, ka umai kangaka ia ko inga tactic ia whaanga leo. Onga o le whaalonga o ko kangaka ia ingai, especially other criminals o le ka mawhai a waku whala au kongo Samoa. Criminals o le ka mawhai a waku ia la au whaasa inga i Samoa. O le whaalonga longa ako. Oh, o i longa winga la, wa aila le inga le masa inga sau isi aso, ai le sau isi aso. Pe ia se kama leo. Ia. And that is the risk. That is the harm e kaunga mawhau leo. Le case lea Sam. Waka kaunga kako su ea lo se awala e exit ai kako whaise tio ma Sam. Ai ave ese le attention o le kungu. Ave sa o le attention o le susunga ia i ku au, po le swafa leo si uso lenga malonga inga. We have to go and find le kanga vale inga fo ile kanga le whalavlave sa, le fo uso le whalavlave sa kupu. And that is where the resources and all the legal attention should be focused. No Sam. But ele ka kaunga ngalu ese Sam mal falpui without giving him some form of compensation. Se lau afe, I am not going to agree with it. And that is where lawyers will, we will wait until we get our amount. A ole dangerous la po ole tu leanga. Le saunga le mu o mata upule nei lo sunga le loia fa pea sunga le ataua. Ole ono tupu ai oni mana tunga mani faufaunga leanga. E tau fia ai pe shutdown ai tangata ole wailoa me lea. Ole ono tutupu ai la weda o se tangata itua po oe la fo o se malo le malo. E ongo kupu ai la maku inga set up. Faku, I'm just saying that. Awalanga e atangia mai lo fa pe mai ka mo wasinga fasikala. Leanga o lo te fai atu. Ila o source fa atu tuina. Mana tua sa mo sa o pisantu lua por kala metaluai. Lena o ta ua tuai na o maua ila o source fa atu tuina mai samo. O le tasi o malo le malo le o maliu nei. Ia peni amina. Nate io e ina po i Samuelu. O ia e la vei kongo lako poe, he's there poe o le upulea. Ma o le suafa kongo wale lea no o ta ua tua o tena usa pressinga tunga lua so ta waila no fetu. E iei fo i malesa avea ma malo le malo. Lai fai laka pisi nisi i Samoa. Tuloa, langa lewa mai public lunga, le suafa o le sunga ato masi. Tanga te tonu ale no fai atuai. Lea la tau te io e ina. O Samuel. Sa avea malaku kama. Ia ngau si le fia whaonganga. Kama e pe e laute io e ina ma confirming ngana me tau. O lea laute fai atua wia which is o laute tau fai leanga e asar fai vai le asar masalu. O upuanga ma upu tautino ale tatou baturu. E ongo kupu ai lar ko inga mea nga i ko inga itu inga cases fa pengei. O le ono le se fea i fo i mare soifua. O le ua no much. Too much. About you mea fa penei. Ai maise o lea ua makua lama le fili marki apo. I think o le esa o le ala usonga siata ya o fa fonga foi le sunga Leiataua. O i ese la ngonga foi le this is where leaders stand up and start looking at a kause makanga luenga I fa moe ai so se kungu. O le makanga luenga ngi o leo. I a kungu ia faila ko milkeli. It's like that's your overseas force. You know, it's your overseas force e puipuia ia le force e kama fai attack lo kungu. A o le makanga luenga o leo. E iai loa ngi mea wha pe o laua ua le o koe kukusa ia loko ila kou o lo kau kua inga le kungu.
basic information so lawa contradict ai fu la ko vai pe wale ka kau e anga va ai le ka i le malo o le almela ka nga fai because ka kaunga ko fa foi le mamalu le official o leo and I think it's fair to say basic information is available le kamingi o lai felo ko i lo fai vaenga e manga kua ia le afionga ia fo vai lili mangkua ia ele ngale malainga fo i le mesa o fo i le kamadi o le ku ko kiki afat pui a o ainga nga faufaunga le case o ka ngaka ngai kongo makanga wenga leo so it's very important ya Samoa o makanga wenga ngi ka kaunga like e ka kaunga mako so ka au makanga ka awang is serving for personal interest because yele kai mi ko ila ko le a vea fo makai ka yo le makanga wenga isi kai mi o lumanga la ko va ia ko ka ko fa yan mela o ri lang fai ko fengo fi la ori ina mo kia kako ma le opola ku u fa longo ia muri mai ya mo mai pa afa pela nga sere me a muri mai a mo mai nga fa are we going to keep doing the same wrong thing and this is where I am so interested is a kaimi oilum o a fo ia lumbanga o ngi cases I'm sure I will be open I lawsuits ngi Nice. And me paila okala. This is where I'll take the case to another level. Take it to the international human rights. By all means. Facili I the United Nations. Mankual ko luo o le actor for ileo George Clooney. She is someone very interested in the abuse of human rights. Iso se especially aku Afrika. O ko inga lo ia langa. E ka ke tae kinga ilo is a issue about human rights in Pacifica. They will open up. E kele fo iyo lo ia human rights angi usila. Lela ke observinga le wha mamaluinga o Constitution of Samoa. A wha pea lao ye se o yengi mangu ai kongola official leo wa ese manga ku o lea kai ma lea kai kongola official leo. Maybe it's the time for the government to look at ile makanga luanga leo. Pele o kakau e. O nga fai se fai, unga ai koe sore alu makanga luanga leo. O fe kau e kanga kala ye kai minge e kai makanga luanga leo. Are they serving the best interest o le akungu, malekula fongo, male constitution? Or are they actually driving some sort of like personal agenda? E makula ko, ai la a makanga fe kau wa ile akungu o le se fela akungu ia lako. Leo maliu le le sisingia le sunga le malo le maliungi. I would be so embarrassed as a leader if that is something kupu o yai as a leader. Like in other words, you were on watch. Do you really care about the life of your troops? Really? Afa peangi o loa e feioli. Ele o se makanga luenga a oe, ele o se makanga luenga a o, ele o se makanga luenga kako ainga. It belongs to Maya Samoa. Ko e wha fo I le makanga luenga Samoa. Sa ili se singa ki kau avea makanga luenga ili si fo I kau sanga I it's not safe. Afa pea loo ma liur ko akas. How many others o lae fo I wa yaile mafo fa when it's my turn? Fa ko far fa ngau mar ko rual ka ya o la le fainga luenga po le arsi fila la yai. Ale fa pea kamiki. Dad, are you safe? And that is the saddest part. And it's because of leaders who are so selfish. Ele aise se alo fainga luenga, male expectations. E ala kuma e maliu ai. Whamtai le sunga le ri ma loia. Ya. Ole tāua I ole dei porukala me se fo I ole whaasoa. Ya, tutupu a matangi li wa. Se vangarkanga kai makua le ele alofa tulo upu tautino ma upu tu sa olanga ole upu sisira mai. Ele ngata ko sa a le to mai au sa a male loto antoa. Ol porukala me se fo sunga le li loia. Se vangarka kai se fanga. Tulo ole upu to ya te. Ko le ke le ku. To ele popole. E na te le la ngona male o lona loto.
Nga or ka ngaka nga ke le la longa inga ele se fanga. Es. E fai la ufa nau e fai an lor sunga li. Loia e ia an lor sunga ya le antaua. E la ngona le lotu na le fisiri tu tasi. Who's next? O ai le si malu le malo le la so. And how soon is that? La le. Wala fisiri fai ule fa mo fo tato programi. A fa yu tato ba. O le fisili kukas. E ia se sem fainga la vea ia. E ia se sem fainga fo o maka upu. A ua sala uka. A ua masalomia uka. A ua le karikongwinga uka. O ia ia se kai. Pe upo e masania ila tunu. O ia ini au tato ta ila tau te nau e kau faia le mea. Se mea mo. O le pesili a e kupiko e kau alu ngai so ufai vainga o na lafo lea. Ea e wha mai e uso nei. Nga o nga kapisa o ko afiku le ngai ingu pifa. Pa malolo le ku mau ia. Ia papali i mola. Nga o nga nginga o kapisa wave i o wha malolonga. A o le wha ululunga. In fact, e mawaru ngā kui o le CEO. O le chairman. Ai wha malolo wave i o straight away o le malo. Nga o nga sasi mai a o si whaipule a whipulea. Wha malolo straight away. Nā le winga orka. Langa le ua matoto e vatua. Le e wha lele isi ai mai kawisi. Wave o le step in o le whionga ka mai kai pan mia mara whainga mahalo wha malolo. Wave ia. Ai se awa le mwhai inga whai me le o visa leo leo. E le nga o sam le ua mori mawinga mai wha le kou. A le ua mori mawaili o wha kau malama. O le sa ku e pupongi le aku le nga soli aku ai e HRPP ku la fongo male sa uanga ale fongo whekale. Awange i soli aku kai il farfongo. Ale ua tele tangata ua mai. Ale ua mali liu si ngia o le makanga ruenga. Ele o lava ea ia. Ale ua fesasi ia isono mai. Ale ua soli le Crimes Act. Ale ua ua manunu le whaavai o le ai ia tatau o le fui kama. O kou wheala ea. Ia pēm whaino utoi whaia tu whaapea. O kou popole ea. O iei ea se kou kea ma se kou wango alofa. Se I kau liu ia ko wha. E whawhanga ka e anga whai se fufuanga. Wha amalo lo le kumau. Se I whai se I test pe mo I le mele kapisa kwai le awari I pe mo I la le mele a whai e le mongi. I lo utali tonunga a whai e le mo I lo vionga ka mai kai pāremia. E paplika kwai lunga I il whako e se ngar kukai ai. E paprika ko I e le au ngaka asia tai fa ko ese le aku. Ai mai se fo mo fui ma le to tele umor prokalami. Pe a fa pea ua uma nga faile la vea. E ilo tari tonu. O le mea sa o anga musuia le nganga o le akua. Le nga sa ungo I kwa la pong fasi. O lo ukari kongunga nga. O lo utari tonu nga tonu ale na o uia. O le vaenga kongu wa le nga sa ungo I sui pare mia le fionga le sa o li po lo fionga le makua fa mausili po lo ko fa le makua fikalai ke vanga. Te vanga tuala fa mausili Bonifasio. O lo ke langonga le nga yei upua si uki ngai faiso o a Sauni mali atau. Faiso a uki ngai upule ke a si atau le mea mua le mea mai le tu. E meo musunga ma meo me fa penga. E longa lua malonga koru. E wale a mailo I le akua a mai kua. Uropa fonga le tunu. Iyo wasakia. Ia te au lai. O le mea sa o ara ngā le anga o le urua I wha mai kia nganga mai ere mālo e kali mai ai. A lai fresh. O le mea nganga musu I ai ka. Ae ngā lo fia lo ma koro fia. Sui loa. Le la ufa kaka. Koe fia ngi se feoki. Mā kuru wha fonga le tunu. Ya. Le ata weso whingana. Whafkai asiaka. E wakuso mga ku o skanga kangu. Nanga o kero whakere le palmia. Mai e kere whakemi o kera ngalangoinga ia ngangofo inga o skanga kanga ba. Ma skai ka e whainga ka ia le kungi. Sa o whangongo e langa kari fesiri sa fsiri e skasi o whasa lau nga kalakonga po. Sa fsiri e pe e se ame wala I o ngale kula I mai whaisanga sa wanga I mei o ku. O le kali le whionga le palmia. E reise me kali e fōla wa apen ka opulu whamsimonga.
O ngā sa ulonga ngai lo o whaongongo le kikia. A wai ape pēle wham ka apura kun wham singa le sembe ka fia. Ai si saungo. E lem whai lau maalong sa wai. E lem whai whong whakalainga whai. E lem whai wham singa siling sa wai. Ngā o ia la mai whainga whai. Ia ai pese I o ngau e saungo whakalai whai asiaka I le nuka apu. O kako nganga ako anga. Pape ngā fo I le sunga I lo ia ma le fo e fiafi. A pese I leo o wakoa se mka o lewa kako kau make pe e sao ala inga kuainga saunga a sao kati. E le whainga saunga o lau o ape mka upu whamsiko. A le sam whaina sau noa isi mita upu sa ape whamsino ngā e taimari fast. Leina te whētu. E peino whai atu. O le nganga lea ai le I watu e sau noa le sunga le loia. Ia malie fo il whaafonga mai e supporters. Ale malo watu le mai. Langa yele si supporters. Awangi o kaku o veo ngi supporters ngā pungo ngau mo I luma. Ia avea tātou o ni lango e alo lo whamongi ma whai mea sao. Leanga a whai ngā o kaku pungo wa ma follow the leader. E le ala se ngā o ka sa le sa si le ngā awangi I o ese fua e ngā uare karikonginga kai ngā. Ale I tāpipi la ko. Wenga na le o te toe au ngani mo o toe tualalo. Pa ia, e lea o ia le matapia le manaia. E longo fia ar kaka kai aru pongi sa ma aru onga ngafa mo onga kau a inga. E fiu wa la e tau wha manino, e aru pungou, o le mea sa wha ia kula epa, e sau koe whai ia fia me. Ai manatua na tātou o SMI ma tātou le taritonu ina, le whasi ui o le tau inga, sia fo I kamari kulo. Ora ka inga, langa pe on sa ungo saungi. Tātou feita ma tātou criticising le office. Ia e kūr ka ngaka ia langa ora ka ngaka le kongu ma le sa uru mo le kua. Ai na mafua na me ese le lango ma le lifa ese. Le anga ua le sanga kongu le vaa folau ora ka inga fo ia kuila epa ia ise tali tonunga ma se tofa le tonu. Ala le anga la inga kako ngau e sui. O le sui la, e sui inga iyo hako e whaile mea mi o kongu. E kakere ka wa o nga wha polo fesa wha loia wha e tau tilo ai e mea I e tūle mai. A ole winga e pe ona toe wha upopor sau noanga sunga li atau. Ia a whaila ole a le kari o nga ue wha masingonga. Ai se anga kari ei kai mio harmony agreement. Lai o la fisili. Walanga ole menga ele inga ofia mau e wha atala noa. Ia tulou ia ta. Walanga o hau e kele. E kame mai I. Ai o kame aku I langa wa levanga o kame rioranga. Ia. Wa levanga o kaola. Wa ala fisili nga, a whaila la le mwhainga e sau ngoa, taimire nei, ono o lawa I rumor whamasingonga, e fia la ngisi keise sau kou karangoa ai, e ui o langa I rumor whamasingonga. Ngai uang kou o whaile harmony agreement, la ua I rumor whamasingonga. E sao ai le au. Ia, na whatuia lau sunga. Partai asiata wa pe fo ile sunga ya Leiataua ia. Samoa ele o ia lau pua ia tamawhainga. Ai elangona le whanonoa. Pe a mawhau le atu nuu o loo wha me melo o mai I aile to atelo lalangi ona o angata maalii. Ma winga fo I o tātou tangata e le maua isi tangata. Ai lewa I atu le whainga o nai o tātou tangata I lalo tū la whanu. Ia wale ese nga mawai kaimi o whalaoa o ngofa polonga ia Israelu. Ai peonga sa ngo aku le sunga le ya kaua va pe fo ile whekalainga I yasiaka. Kai mi konguangi I loa I kai. O lai serious I lako road. They're not doing it for the purpose of fame, but they're actually doing it for mole alofa le kongu. E fiu ia laksen e kau alo mai issues ngai. Because ele e sao ia le ya kaua. Ele mawhainga alaku le Ile ole malo e kali fesilingi. The Prime Minister, with all due respect to le afiongo le South Africa, you are the head of the executive. You are the head of the purse. Le kanga kupe Samoa, o le mea whainga lea laionga ka urpale mia o ila kouia le pulea ia sosia makamaa inga le kungu. Onga o resources ia e allocate mai el kapingika. E ave whakaungu oinga luengangi, e lewa pēr lau whakaungu kupea. Pa, o le fia I loa e le akungu, o le ale positions ale
a leo lo avea ma palemia I issues o le affect ai ia langonga ma le vaai aku fo i le akungu. Ko ke leo ngai woi I Australia ma overseas. Ua reach out mai. Ua le sefe Samoa ia mākou whaafekai le kaukai ai. E iei fo ia ngisi fo I o le sa mākou whaingaluanga. E lo fia oi Samoa kai mingi. And they are not Samoans. And o ko ainga kangakalangi ka ke mawhau e ko afia kangakala kalangoa I winga le akungu ule ia le whainga maliu mai le fo ialo mai salafai. Ongo le o kulanga fo I mea kau au penga manlosi. E whaile whaalau iloa ale ofisa leo e koe wha fo I mai whanga I lisi aso. Ai malama ka e au. Maliu wai le mai salafai. O isu sia o loke iloa le afia I Samoa. Mua o fuala au fasainga. Longa lua o au penga o whanga ma o penga malolosi. Whawhiwhenga o akungi me ko kongo le akungu. O whea eo I ele ofisa o leo o lo o whai mamalu o le akungu mamalu o le malo. A whapea ngila o le alua ia whapea. Soon we will be worse than Zimbabwe. Le kaiminga ka ai Robert Mugabe, he thought that he would be the champion. Umai fonga, ua makua I civil unrest a kore akungu. And I will never want Samoa to be like that. Nga koi kiki au oi konga lua whema lima. Koi kiki au oi konga lua whema lima lenga o akuai milikeli New Zealand, milikeli Australia. E ka awhiofi le right nga o ia konga. Samoa is at the edge pe a whaapea ele move I le whainga mālor kai mingi. Whai se fuafuanga le ofisa o leo. Tasi leo lo utali tonunga. Tasi leo au wana o lea I tau mawhai tangata I le lango le whainga mālo o lo o ngā lulua I totono le mālo. Me lea lena ta whai atu lau whionga sa whapito ma lau whainga mālo. Kasi lea me ko kia. O lea tau mawhai e whaaleanga I lau paia inga ma lau nofua inga. Lea lana lea leina mātou au ngani atu. Ma mātou wa e le muta le tau longolongo. E ua bea mai. Awane I avea I lesi tu o na whapea lea ai ua mātou tau le pua malafo. Lea ai a fua whare mawhau. O ai tangata ia lea vai mangua ai le nofua inga ala ua whionga le tamaitai pāne mea. Langa a vai mangua e upu ia ma kele me kupu. O e sa wha wau mai le administration kuai. O le winga lao lanta tala. Tasi lea tactics maybe o le whaonga. E ono tolo fia ai. Lau nofua inga ia uma e ai. Wa mongi a upu ia e kaulongolongo mai eile kai o le kua ngai mawhapea mai. O le mai mongo re kaimi ko kere I oku e se where aku. O le mai mongo re taimi na tau wantu e sere mafu anga nga kou waku wai. Lea la e mafu antu I. O na tuk wala lo atu. Wa te tau na fufuru se ilea alea nga e sa ungo iai. Se ilea alea walanga ale se ia lea alea. O te ioe mo amene. O se kaimi ngumela kasi ngai le paya inga le nei. Wa matua matau tia ai lea rua le aisa I Samoa. Wa kousi sila aku I le si video le share mai ke ngeki. Te ne tila I tu lopo la o nga le primary school ia pe o pole afo I tu lango iai. A le tu low lava ma le a. Pe no fa ia ele se iso nga o langa ako akwa. Ai o le winga le tate fa ia duai. O le tolo fia ai o le tau paya inga le lei. Le nga I ka nga kai sumalia ai ngi wa aki. E sumalia e sau ka umai aki oe masauli poki mai a oe yes madam everything is okay don't worry about the social media wa upua ia le avak. Don't worry about the overseas social media and blah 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 everything is fine madam. Mai vai ka ko ia. Ai o tu atu they are setting you up madam lau whionga te mai tai parmia. Na uma ela ia lea. Wa fo ela iu la ko fa moe nga a koe fo I mai po le halisi administration e koe fo I mai a koe firfiria la ko kulanga mara ko nga luenga. O le ala le nao le se senga lea. Langa o tau tai. Mai ala whionga tamai tai pāle mia se I o umai so se fai pule. O maa kou nga whiriwhiria o kou. O maa kou. A o CEOs nga whiriwhiria o kou. In other words, o le kako, o le formula la kako. Mo more whaafonga mai makaria mai sa mako kala leanga o maa kou paro kainga o kou. Maa tau te lei paro kainga ia le komisinga o leo. Maa kou ke lei paro kainga ia le loia sili, le ai. Na whiriwhiria e o tou. I lunga o tou discretions e tu sa mo lan tou to mai. Ia
pe nga fai le masangi po se nga kau ngai ai o le ala va ku ma ku alalo mau ke ku alalo ya tu ya o tou na mato filifilia nga you know what I mean paloka mau ke le fia ku alalo ke le nga CEO le nga ele popole mai ya ma ko le nga mau ke le filifilia la ko nga ko filifilia ai la se mau ke sa ai ma lafo ia se fa se sa yo le tu ma se tu alalo o ko le nga o ko filifilia takat ya pa uma mo ia ma ko proclam Leiataua ya la mata po imarsunga lo ya la fo tu ya la sunga ya fa mai alta to proclame ya wale ni fi marang fa lo siaka ia pape sunga lo ia me se fol pa fonga de ko fi lo por ni fi o ko ke bese se kala pape o sa ia kule proclama le ai o le nganga mongi ape fo o sa ko ma kala ia asiaka o masalo le ku ngai sa o le ka ko foi ia mo le malo a wai le mas ko me o mo ma le ku ngai ka mi ngai ya le nganga a lo fa mai ma fa ngolo mai si nga ko fo i ku ala lo inga ia ele nga nga ko ngo fo inga ia nga mo sa mo o le fo nga ke fa so ka ke ka fi sa fa nge me fa pe so nga o se me ala ngo sa o lo fa sa mo fa pe nga fo ia sia ka ma masalo ka ku ka ko ri o ka ku mo sa mo ai le se ka ku mo ka ko yo le nga a fo se po la pe nge fi ko fa fonga ia lo fa manga lo mai sia ma ko fo ko mi ki dai ki ma ko fa so nge fi ia lo fo nge le ku ko so fu ka so fu ka ko fe va so la sa ya le lo fo le ku mo so ko manguia mas ko sa kai mi fo in fa enka ko ma fuka ya mo nge fi male nge po ya fa mo le fi fa mo po pa ni mi ki le ya lo fa ku ya ma masila ya ko bisi vo ba bisi ya le uso fo angal ka ko afkanga ya ba se fo yo le so nga fo ya le ataua savea ya ma wo fi te le wo to pack mai le sunga i do so le ma le to ya tu la epa tai sua ya Malaysia ila to wale o nga o tato wala so ta inga fo fa tai fo ina newspaper mai Samoa ya o lo o mafai lava o na mato o to mai ana to articles ya tato te o le sika ko mo verso tai au por verso fo ai mato fa to o le wori poki mai fo e le sita to newspaper Samoa wa sola mai ni usila le sia di ile la ve o sungu ol fale le fale ko va ai o ko ya ile ala ka fier fam single passport o tato va ina patu fo fa tu po ele tu me nei se fai ma fa ta i o ka o fifu o se me le sitanga te ono sola ai yo le ya la vai nga o remote ya o ma le sita to wa vai fo o ne misi proclame la so ta ya e bro de piapi ma tu va se toru le to wa sunga lo ya sauni bro de fa to va fa so foi na e mo ya